Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Ban topa den centro di Oranjestad, asina mes den Caya Betico Cruz, djabièrnè djesun di november 2022 pa bo disfruta di e Carnival Street Party! Un anochi unda lo ilustra y expone diferente trahenan di Carnaval 2023 di diferente gruponan participante. Pe musica y e gozadera tin entre otro D-D-D-D-Delicious, Youth Extreme, Buleria, Mamma Mia, Groove Masters, Tsu-Tsu-Tsu-Tsunami, Dòkter Ailey, White Boy, DJ Cash y mucho mas. Sin laga for un food court completo pa bo saborea loke abo gusta y porta ta habri pa shete ora y media di anochi. Busca bo entrada na Hamaca Sidewalk Café na Playa, Barrio Society na Paradera y Gallo Rojo na San Nicolas. Pa bo ta den centro di ciudad den Caya Betico Cruz djabièrna djesun di november 2022, Carnival Street Party! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai cu crema di Frosty. Dushi. Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pariba pabao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Cumpra bo muebles awo y cuminsa paga na januari 2023 cu nos Black Month Special cu Crown. Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone color na bo hardin, negoshi, oficina y bo hogar. Bo matanan cu flor ta loke ta harmonisa bo paz y tranquilidad. Claro cu tambe tin gordura pa bo mata y su vitamina correspondiente. Duna bo mes e tranquilidad ey cu tanto bo ke sinti. Pasa cu tur confiansa den Nijhoffstraat 12 San Nicolas. I laga nos ekspertonan maneha bo i guia bo di e mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere! De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Por laga Union ta hasi nos grandi I e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na januari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Ban dale pa lunch. Lora Wendy's dale un takis fuego crunch. Taki taki. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mais. Yo te gusta. Takis. Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis. Takis fuego crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta ranca sali cu nos noticiero, nos ta gradici Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, nos tin e restaurantnan pa bo tambe. Mi kier a cuminsa na corda bo awor aki ariba Red Fish cu ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza, einan bo ta haya bo kalkó krioyo, bo ta haya bo piská hasá, filet, mochi. Si bo kier algo un sòpi di piská, nan tine pa bo tambe. Bo ta haya krokèt di piská ku ta hopi popular. Tur esei bo ta haya aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Nan number di telefon ta dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Bo ta bai bishita nan. Ora bo yega nan, kuminda tei ya for di dies or i mei di esunor kaba. Nan ta kuminsá sak'é bo dilanti nan ta sak'é, aros, batata fresco, pork chop, galiña, kotsmol, loke ku bo ke. Nan ta prepar'é pa bo i bo ta bai i bo ta sabori'é, ya. Wendy's ta tur kaminda. Bo ta haye Drive thru y restaurant awor aki ta habri cu su baked potato, su sandwichnan sabroso, su galiña hasá y tambe su salada. Bishita Wendy's. Kowloon Restaurant ta un restaurant chines, anto e ta masha popular mes. E ta esun mas popular na Aruba. E tin su fried rice ta warda bo. Nan tin menu caba di kerstdiner tambe, ya, pa bo bay hunto cu bo coleganan bay come, celebra cena di Pascu aya na Kowloon Restaurant cu tin su number di telefon sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta. Bo ta haya bo steak a la parrilla, como appetizer bo por saborea un lumpia, un wonton soup, un Kowloon soup, ya. Tambe krupu ku sous i pinda. I nan tin e menu di kuminda sabroso pa bo saboriá a la parrilla òf den sous òf ku berdura ku su fried rice manera ku bo ke. Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí ya, anto nan number di telefon ta dos ochenta diesinku diesinku e ta keda na Coral Plaza ya. Nan tin un menu tur dia ku un special. Bishita nan. Nan tin un special tur dia pa bo pasa buska bo kuminda sabroso na The Grand Fish of bin kome. Nan tin un aros de mariscos no tremendo aya na The Grand Fish. Bai purbe. Lo bo gust'é sigur sigur. Eden Garden Coffee House ta habrí for di shete ora i mei di mainta. Bo ta yega einan, bo ta bin topa ku hende promé ku bo bai trabou. Saboriá un bon kòfi, Amor Perfecto, esei ta e nòmber di e kòfi. Tambe, einan mes, bo por saboriá un dushi desayuno. Mèrdia na e momentunan aki bo tin kuminda kayente tambe, nan ta prepar'é pa bo, ya. Durante henter dia, bo por topa ku hendenan, bo por tene un reunion, tin un sekshon privá tambe. Bo por bebe bo te, nan tin un te spesial, un te di Inglatera. Nan tin bolo. Tur esei na Eden Garden Coffee House ku awor aki ta bisa bo yega serka nos pasobra nos tin bo lunch pa bo. Ya. Subway, Eat fresh, eat healthy. Subway tin su wrap. E tin su sub ku diferente tipo di pan i e tin tambe su wrap, su sub i su salada. Ya? Anto ta bo dilanti nan ta prepar'é. Bo ta kana te ora bo yega na e kaha. Abo ta disidí kiko ta pone den bo salada, kiko ta pone den bo sub i den bo wrap. Ya? Subway ta warda bo un bon kuki tambe ku bo bòti awa òf bo refresko. Bo ta kompañ'é huntu kuné abo chips. Café Marilí, kumindanan krioyo. Esei ta Café Marilí. 583 1889 ta e number di telefòn di Café Marilí pa bo kuminda krioyo. Bishitá nan na Ponton. Marina Pirata ta habri seis or djatardi. Anto bo ta bai sinta einan saboriá un bon kuminda. Sí, un bon kuminda ta warda bo aya na Marina Pirata, bo piská Ku kalkó den un oyster sauce. Tremendo koitá brother. Bai Marina Pirata, bai saboreá bo kuminda awe, bo dinner, dushe sintá ariba e pir ku ambiente di lamá masha úniko mes. Aruba su loteria ta keda parti plaka, tende. Tur tur dia tin loto di dia, tur tur dia tin katochi. I mi kier a bisa bo tambe ku tur dia tambe, òf Tur djaranson, no solamente djaranson, pero tambe tur djabierna, ya, djabierna tin Mini Mega Plus, djaranson tin Loto sinku, djasabra tin Loto sinku, djamars tin Mini Mega Plus, ke men, hermano, i lot di dia tambe, i ta hopi hende ganando plaka, pasobra e premionan ta bayendo un trai otro. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta caminda cu bo por print bo shirtnan. Tur size y tur color nos ta print pa bo na Marichi Printing. Nos tin tur size pa bo, nos tin tur color pa bo y nos ta print loke bo kier y nos ta nabo e cantidad cu abo kier. Print bo shirtnan na Marichi Printing. Nos ta warda bo. Yega escoge esun cu bo kier, nos ta prente pa bo cu loke bo kier. 586 8989 Hardcore Fitness Center Ehercicio ta importante pa bo bida dura mas largo, pa bo keda mas salú. P'esei Hardcore ta na Cero Blanco y si bo kier bin train, bo por train ki ora cu bo kier. No ta problema. Bo por train ki ora ku bo kier. Ante ora ei, mi kier a bisa bo ku bo por pasa bira miembro i bai train. Kushina di Tuku, esei ta keda na Bubali, pariba di Cheng Supermarket. Nan ta warda riba bo pasobra esaki ta temporada. Mane, djabierna awo, ya, riba djabierna Tin piská kòrá di plato. Esun ku bo tin biaha bo ke hasa na kas. Pero nan ta has'é pa bo i bo ta prepar'é, nan ta prepar'é ku pan batí, funchi òf aros. Djabièrna wo, ya, riba djabièrna, piská kòrá. Bo por yama nan libremente 568 8566 i prepará pasobra E ayakanan tambe ta na kaminda, ayakanan sabroso. E dianan aki ami ku Patrick ta bai saboreá un ayaka aki den e studionan ku nan ta bai manda pa nos di kushina di Tuku. Sigur no? Bo special ta warda bo ora aki, yama nan, nan ta warda i prepará bo kuminda nechi nechi pa bo. I djabièrna ta dia di piská kòrá di plato ku nan ta prepará pa bo. I si bo ke traha kuminda, Nan por hasi catering tambe pa negoshinan ku ke hasi un sena di Pasko na trabou mes pa selebrá i bisa otro bon Pasko òf pa kambio di aña. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta warda riba bo pasobra ku nan ta tent bo glas di outo pa bo. Nan ta tent e glas di outo e koló ku bo ke, preto preto òf medium òf light i tent glas di ofisina tambe. I no solamente ku glas preto, pero tambe ku frosted. Esei ta pa e ofisinanan. I nos tin seat cover, ku nos ta bistié ariba asiento di bo outo pa wanta i protehé bo asiento. Anto den style. Steer wheel cover tambe. I tambe nos tin pa bo, ya, e servisio ku nos ta duna na nos grandinan, adulto mayor ku ta ya extra deskuento. Esei ta Shah Wilson Moore. Bo por tuma kontakto ku nan libremente, 737 3939. Bingo Aruba, ya, Bingo Aruba tin hopi premio, mas ku 30 mil florin. Anto dja domingo awo mas serka Bo ta yegando pa gana e auto ku nan tin pa fin di aña. Auto nobo nobo luluis luluis. Esei ta ku Bingo Aruba. Kumpra bo teket di bingo pa bo ta den ambiente djadumingo ku e ambiente bingo den negoshi, na trabou, na kas, unda ku ta, den ambiente, den e gara di Bingo Aruba ku ta partiendo hopi plaka tur tur pero tur djadumingo. Kas di mi chepa ta e hogar di nos grandinan, ya, e hogar di nos grandinan kaminda nos grandinan ta bin pasa nan dia òf bin keda ku un kuido profeshonal di hendenan diplomá. Dòkternan disponibel un be pa siman pa hasi bo kontrol di bo. Ya. E medikamentonan na ora, kumindanan nutritivo, piská, kumindanan di tera, tur esei, ha, kònkòmber, tur esei. Esei ta loke bo ta haya na Kas di Mi Chepa ora bo bira kliente di Kas di Mi Chepa. Yama nan si bo ke mas informashon i bo ke hasié bo ogar. Shete 32 33 66 586 20 41 ta e number di telefon. Sizzle ta keda na gloria. Mi kier a bisa bo ku e ta habrí na momentunan aki. Sizzle ta keda na gloria i e ta habrí na es momentunan aki. Diesdos ora el a habri pa bo bin lunch. Ya. Bo, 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 bo kumindanan sabroso, bo quesadilla, bo chicken wings, bo keshi yená, bo chicken Caesar salad, bo grilled skirt steak, garlic shrimp, sizzling salmon. Tur esei ta parti di loke Sizzle Tin pa bo aya na Gloria. I ta habri te ku dies or di anochi, ke me bo bin lunch i dinner aya na Sizzle. Nan ta warda bo. I Serbes Balashi, nos serbes nashonal. Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. Anto esei ta Balashi tapa kòrá, esun mas popular, esun mas gustá pa lokalnan i pa turista, paso ta di nos e ta. Balashi tapa kòrá tur momento ta baha bon. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta e snack perfekto pa tur momento. Si bo ta dal un drinks, si bo hay un gana di kome un snack, si bo ta den un fiesta, si bo ta witando televishon, kiko ku ta. E momento ku bo hay gana di kome algo, Pringles ta baha bon. P'esei, wak bo tin bo bleki di Pringles semper ban di bo ku e smak ku bo kier. Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bateria Duracell. Ha? Den un hardware, den supermerkado, rònt mundu ku bo bai, ta bateria Duracell ta e bateria ku ta manda. Esei ta bateria Duracell. Anto tambe, kòrda Gianni's Nutrition Center, bo vitaminanan, bo ta haya paki, ya, grandi, ku 30 paki den dje, pa bo bebe un tur dia ku e mix di vitaminanan. Cuida bo curpa, cuida bo salud, wak bo tin vitaminanan tey, ah. Bo ta bay seca nos amigo Alex Cruz, e ta guia bo, anto cada bia bo edad subi, ta bon pa bo bebe bo vitamina, hasta pa bo controla bo hormonanan, ya, y no esey so, tambe nan tin pa hende homber pa cuida bo prostat. Tur esey ta parti di suplementonan cu Giannis Nutrition Center tin pa bo. Campeon tin locura brother. Ey scucha kico campeon tin pa bo awe paso e boto pirata blauw a bin carga cu Brazil ruman y tambe Wachinanga. Tende aki homber nan a bay Rudy Kelly a bay Ivan Flanahin a bay Chipiao a bay ruman nan a bin carga cu treshen kilo di Brazil anto imagina bo treshen kilo di Brazil bay a Bai merdia bin paso mañan mainta carga carga cu Brazil anto na campeon bo ta haye saca na filet brother mira nan aki filet filet di Brazil pe pueblo bai campeon bay busca bo saco cu filet nada nada di weso ruman anto tambe tin pargo ya nan tin pargo tambe pa bo nan tin ademas di pargo nan tin tambe checheibi corta na mochi bo por haya tambe E kabes ku wan stek pa traha sòpi tambe na un sako bon yen, anto barata barata, e sako di filet ta kuarenta florin, ya. Anto e wan steknan bon yená den un sako ku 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 pa bo traha bo bo sòpi ku pida kabes den dje ta bai na dies florin, un sako bon yen na dies florin. Anto tambe bo ta haya kinan bo mochi di pargo, wachinanga, kampion, bo rondo kòrá tambe tin i. Tambe bo checheibi na mochi. Tur ta warda bo na Kampion Self Service. E pan dushi ke drigidek tambe t'ei. Pan dushi, drigidek, siboyo pika, ya, tempera den un boter, konkomber chikitu pa bo stoba, yambo, mainta bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo hamanè, kiko mas bo ke. Kampion Self Service ta warda riba bo. Bai trempan bai buska bo filet. Di Brazi. Ya, bai busk'é. I bo piská kora di plato, bo piská kora na mochi, bo checheibi i tambe bo saku di wanstek ku kabes ku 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 bo wesonan bon yená ku piská pa asina bo traha bo sòpi. Kampion ta warda riba bo bishitá nan. Aruba felis mer. Un cordial bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Pendiente pa mi headphone aki nan porque no oigo nada. Tin 12 or nada. Halo. Tin nada. Tin 12 or mas 30 minuut aki nan den studio di Enfoke a traves di Boguia 88.9 nos tin cadena tambe cu Facebook page, YouTube page y tambe Dutch Caribbean TV, canal 55 aki na Aruba y riba Cable TV tambe aynan na Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, tur kaminda den Reino Hulandes ku ta siguiendo nos di serka. A bira djedos or mas 30 minuut aki na Aruba y nos ta bay duna inicio na nos informenan pawe. Noticia ku ta akapará atencion klaro ta e kaso den korte ku ta tumando lugá awe ta dia di pidi kastigo pa tur e 12 sospechosonan den e kaso Avestruz. Pero pa straño ke persona, pa hopi straño, anke pa mi ta sorpresa paso nos tin simannan, lunanan ta bisa kaba ku Ministerio Públiko ta riba un spoor robes i den e kaso aki, el a kera puerta pa mi, e den e kaso aki bo por tuma nota ku awe promé ku kuminsá ku e e pidi kastigo, Ministerio Públiko, fiskal mes a sali pidi vrijspraak. Ke men el a persiguí hende pa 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 lunanan largo i na momento di yega na korte pa bisa boso kiko awor mi ke pidi kastigo e mes a bisa hues boso kiko mi tin sufisiente o mi tin nada mi ta pidi libertat, vrijspraak. En todo kaso esaki ta lokual pero aki rato nos ta bai for di korte ku nos kolega Maritza Faro Maduro e ta den sala di korte ta bai bin un schorsing awoki I despues di e e schorsing, e fiscal lo continua cu su requisitorio pa pi pa haci demanda. Esey lo tuma lugar despues di e e e break aki, si nos por pone asini, cu corte a pone awo merdia. Ke men nos a bay pendiente, ki rato nos a bay tin Maritza pa conta nos con a bay cu e prome parti di mainta y despues di esey e Despues di e e pida ei nos lo trese mas informashon padilanti. Pero promé ku esei tambe nos tin un nos tin algu kòrtiku nos a bisa, un fragmento di e e lokual ta e e e kastigunan ku ta bai pidi awe. Nos ta pendiente pa nos por haña esei tambe. Nos ta bisa ki nan no lo ta kla rond di un or. Korte ta ta pronostika ku rond di un or nan lo ta kla awe. Prome ku nos kuminsá ku e ultimo parti di nos e prome parti pues di nos informenan mi ke informa bo awe ku si bo ta buskando algu di kome kushina di tuku pa awe djaweps dia dies di novèmber nan tin rabo di baka stobá nan tin balchi karni ku frai rice nan tin yambo ku funchi ribs hasá nan tin lomito Balchi di piská, grouper, filé den saus krioyo, pecho di galiña a la plancha, nan tin steak a la plancha, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pork chop, chicken wings, pia di galiña hasá i saté di galiña. E prijsnan ta kuminsá for di diestres sinkuenta, diesocho florin i bintikuater florin. Bo por yama nan na 568 8566, 568 8566. E kushina di Tuku ta situa na Bubali Shen nuebe A, nèt banda di Cheng Supermarket na Bubali. Pues nos ta pendiente p'esei, bo por pasa nan. Awe nos ke manda palabra di felisashon na inisio di nos informenan awe. Nos ke yama pabien na algun persona ku ta kumpli aña, entre otro na mi amigo Leo van der Biezen, ex polis pensioná Leo van der Biezen, awe ta kumpli aña ta risibí pabien di parti di su señora, su yunan, henter famia van der Biezen. Franklin Ashby awe ta cumpli 50 aña di edad, pa cual nos kier a felicite awe pabien di parti su yunan, henter famia, tur cu ta stima Franklin Ashby masha. Awe nos ta bisa bo pabien pues riba bo fecha natal. Tambe awe nos ta felicita tambe e Ovidio Arindel. Ovidio Arindel tambe awe ta cumpli aña y pa cual nos ta manda palabra di felicitacion awe na inicio di nos informenan pa esnan cu awe ta cumpli aña y sin lubida awe Mimi Rosel Coleman, e propietario di Boguia 88.9. Awe tambe e ta di fiesta pa cual nos ke yam'e pabien, awe ta tin salu cu bolo. E nan na studio no a yega, pero pabien na Mimi Rosel Koolman cu ta cumpli aña awe. Marlene Goedgedrag de Lange tambe awe ta di fiesta pa cual nos ta yam'e masha masha pabien riba su fecha natal. Segun mi nos bisiña kinan tambe cumpli aña, Nick Nicolas Habibe, Nick Habibe, a cumpli 67 aña di edad awe pabien y tambe Clifford Heiliger, su amigo di Web Aruba NV, Clifford Heiliger awe ta cumpli 53 aña di edad y tambe Kapitein Quant, bo ta corda Kapitein Quant di Arumil, ta cu pensioen awo, Orlando Quant awe cumpli 66 aña di edad. Pabien na Kapitein Quant awe tambe. Mi ta biba na Hulanda, mi ta wak e hopi na Hulanda, pero mi ke felicite awe Kapitein Quant pa e su fecha natal awe. Ku Jesus or mas 35 minuut mientras ku aki rato nos ta bai konta bo tur kos di e ultimo detayenan di korte, lokual tambe ta halando atenshon e siman ki ta tratamentu di presupuesto 2023. Varios ministerio ta bai lo padilanti, manera ta kustumber, Ta atendé kada dos ministerio pa dia, si mi ta ekiboká, un mainta, un merdia, un traimerdia, i e ta bai, i na final ta trata, klaro, e minister di Finansa, e minister presidente, anteor di parlamento ta vota riba e presupuesto 2023. Geoffrey Wever, minister di Asuntonan di Komunikashon, minister di Asuntonan Ekonómiko, etcetera, ta huntu ku nos den studio. Señor Wever, esaki ta bai bira un di e presupuestonan ku mas reto, pasobra ta bin despues di pandemia, ta aña di rekuperashon, pero tambe ta bin ku aña di kumplimentu ku landspakket, etcetera, CAFT. Eh, Sr. Wever, kiko ta bo mesun impreshon awor ku bo ta apenas kuminsando i i bo a trata bo presupuesto kaba den un situashon diferente, oposishon no ta presente, ke men ta bo ku koalishon, mep i Raiz, pero no ku mas spera ku den bo kaso lo bin muchu guera, pasobra bo no ta un ministro ku ta konosí pa konfrontashon, pero en todo kaso e ta un tratamentu diferente. Kon bo a eksperensi'é? Bon dia Patrick, danki pa e oportunidat. Bon dia na tur bo oyentenan. Sí, no, ami a kuminsá djaluna huntu ku Minister Glenbert Croes pa defendé nos presupuesto. Mi a keda honestamente un poko flabbergasted ku e reakshon di oposishon pa bandoná sala i basta desapuntá over di e reakshon ei. Nos por papia over esaki un rato, pero a puntra kon a eksperensiá i a E echo ku oposishon no ta mi ta haya ègt un groot gemis pasobra ta e sala di parlamento ta unda ku nan ta suppose di challenge nos no. Dus einan nos a presentá kiko e vishon ta bai ta pa 2023, kiko ta e fondonan ku nos a aloká pa 2023. Anto esei ta e setting unda miembronan di parlamento mester kuestioná kon nos a aloká e fondonan i kon nos a determiná nos maneho i esei no a sosodé no di parti di oposishon pero parti di e parlamentarionan ku ta sostené koalishon si esei a sosodé. Ma hay hopi preguntanan krítiko di miembronan di di frakshon di Raiz mes, di frakshon di mep, preguntanan ya algun ban pone mas fásil pa kontestá, algun bo por kontestá den términonan general, pero algun difísil i algun ku bo ta bo no por kontestá ku bo pone un kontesta si mi por logra esaki manera ku bo ta puntrando pero ta parti di vishon parti di trabou ku bo ta hasi pues lokual mi ke bisa kesei ta ku e begroting bèrdat a bai na un forma trankil pasobra no ta tin lokual bo ta ku biaha e tiramento di palabra heen en weer entre e dos ya e dos bandanan den sala di parlamento. Pero e preguntanan ta ta critico, ta tin preguntanan hopi critico y algun dificil pa contesta y pero atrobe mi ta haña jammer cu cu oposicion no tawata ta y mi kere toch nos mester papia un rato over di esey. Claro. E ta un parti di un tradicion, señor Wever, y pasa shen bia caba. Den pasado mi por conta bo mil bia cu mep tambe bandona sala. Pero mi ta ful di akuerdo ku bo. M'a bisa señor Gerlin Cruz sintá den e mesun stul i un par di dia pasá ku mi no ta sigur si esaki tabata e mihó desishon pa oposishon i den e kaso aki ta tur tur tres frakshon disidí ku nan no ta partisipá. Awor ya ku bo sa touch e tema ya ku bo t'ei e señor Wever nan eshu ta ku gobièrnu i den e kaso aki bo ta parti di dje ta bai ta presentando un presupuesto kaminda ku Por ehempel, bo ta bisa bo ta bay bin cu BTW y awor ki e ta BBO aumenta. E consehonan cu bo tin di Raad van State, CAFT, etc. Ta riba un BTW cu no a bin mas. Pa un of otro motibo, nan ta bisa den. Gang na mep ku ta abo a par'é di parti rais, pero en todo kaso BTW no a bai dor, siendo ku temp i wetgeving tur hende a prepará pa BTW pa último lunanan sinta aña, na último momento e no a bai dor i bai BBO. Pero bo no tin konseho riba dje. Si un parlamentario puntra bo kuantu sèn bo ta bai haña mas òf ménos, Probablemente bo no por contesté pasobra bo no a zoeken uit. Esei ta un di nan eshonan. Ki bo tin di bisa? No, e, ya, e alegashon ei no ta korekto, pasobra nos tin tur e konsehonan i m'a trese nan awe, i m'a, m'a bisa señor Eman tambe na inisio di e, e reunion, pasobra el a bin papia ku mi semper kortes, saluda mi, i a puntra mi mi pensamentu. Anto mi bisa, si ta bo preokupashon ta BBO, BTW, e, e, e onderbouwing djesei, Mi tin tur e konsehonan awe ku mi ku mi ta pone nan ter inzage pa bo wak i mi ta bai splik'é tambe durante e tratamentu. Dus bo tin tur e bo tin e forum unda bo por kuestioná e desishon, bo por hasi tur e preguntanan i mi tin tur e kontestanan tambe. Dus nos a laga hasi tur e análisisnan, dus si si oposishon ta bisa ku No tin esei, esei simplemente no ta bèrdat. Nan ta kiná, mi tin nan, tin diferente konseho, bo ta wak e timeline tambe di ki ora nos a kuminsá puntra sierto konsehonan i bo ta wak e vraagstelling, kiko nos a puntra, ta ta interesante pasobra e ta kuadra ku e krítika di Raad van Advies riba BTW. Den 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 e konseho di Raad van Advies riba e e e presupuesto binti binti tres, bo ta wak ku Raad van Advies ta puntra kiko e konsekuensianan makroekonómiko ta di BTW, kiko e kon komèrsio ta bai reakshoná, Belastingdienst ta kla p'e. Tin diferente preguntanan ku nan a hasi, preguntanan terecht. Pero awor aki nos tin kontesta riba nan en todo kaso pa loke ta BTW, BBO. Nan ta pone ki den parti di inflashon ta bereken te den detaye kiko e ta. Nos a hasi un análisis di hasta un análisis históriko di kiko BTW, BBO ta tabata nifiká pa inflashon. Dus di tur e biahanan ku a desde ku a introdusí BBO i a oumentá kada biaha nos a wak kiko e tempu aya a wòrdu kalkulá komo inflashon premirá i kiko a resultá di ta e inflashon achteraf gemeten. I bo ta wak ku kada biaha e estimashon tabata mas haltu ku lokual a bira e realidat di inflashon. Tur eseinan nos a trese e suma, Patrick a menshoná ku nos sa kuantu, nos sa eksaktamente kuantu e ta bai trese aden, nos a kalkul'é basá riba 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 datonan di CBS. Dus nos sa kuantu e ta bai kuantu e ta bai Kontribuí na kaha di gobièrnu, nos sa tambe kiko ta bai kontribuí na inflashon, en todo kaso ku e kalkulonan i nos tin tur e informashon ei ku nos por a debatí ègt riba e kontenido di e, ban pone e desishon ei. Pero e presupuesto no ta solamente BBO, BTW, pero si ta esei ta e preokupashon, pasobra esei ta e úniko punto ku ban pone den un sierto sentido Raad van Advies no a laat su mes uit riba un aumento di un BBO, pero Raad van Advies a laat su mes uit si riba introduccion di un BTW y kiko kiko ta nan preocupacionnan. Y tur eseinan nos a nos a zorg pa tin e investigacionnan, e datanan pa por informa, ni contra aresta, pero pa informa, pa trece e informacion debido. Y mi tabata den sala di Parlamento, mi ta kere un tres, cuatro siman pasa, pa papia over di e vestigingsbeleid nobo, e maneho di permiso nobo ku nos a bin kuné pa hasi mas efisiente etcetera. I parlamentario, hustamente parlamentario di avp, señora Gerlin Croes a puntra mi si mi ta bai bai kompartí e estudionan ku nos a hasi. I mi a bis'é mi ta bai wak kon mi ta bai hasi el i mi a trese tur e estudionan desde e rapòrt di professor Schneider pa esunnan ku ekonomische zaken a hasi, pa esunnan ku Harry Koolman a yuda nos kuné, tur e ekspertonan ku nos a engage pa yuda nos pa nos tin un argumento válido pa nos sa ku e desishon ta un desishon responsabel i prudente, tau ta, ban pone tau ta ter inzage di tur miembro di parlamento, mas di sinku kopia pa kada frakshon, i nos tau ta kla pa bai an e, nos bisa, e debate públiko ei. I mi ta lamentá ku esei no a sosodé, pasobra E sala di parlamento ta e forum unda nos por hasi esei. Ya. Awo, señor Wever, ya, su papia un tiki di presupuesto, bo a defende bo parti ku ta asunto ekonómiko, komunikashon, etcetera, ku ta kai bou di di señor ministro. Pero en general, Hulanda ta papia di yega na un surplus otro aña. Pero den e presupuesto ku bosnan ta presentá, segun mi tin un deficit ainda di Si mi ta ekiboká binti of ta bintisinko mion. Bintisinko mion. Bintisinko mion. Dus ora nos no ta bai kumpli ku Hulanda. Wèl, mi ta kere ku mi sa Minister di Finansas ta trahando duro ku ful su departamento ainda den momentonan aki pa bin ku e ultimo sifranan i mañan mi ta kere ora ku ta toka su turno pa trese e nota van wijziging mi ta mi ta kere ku lo tin bo pone sierto kisas lo tin sierto kambionan riba e topiko ei. Mi no ta kere ta bai keda na bintisinko mion di deficit pero esei ta Mi sa ku Minister di Finansa. Finanzas y y Departamento di Finanzas di Pais Aruba ta trahando duro riba esey as we speak pa rond esey af y mañan bo pone nos lo sa mas over di kico e cifra exacto ta bay ta pero e ta un trabou cu nan ta haciendo. Awor e oposicion ta teme cu gobierno lo bay pasa, claro, Gobierno lo yam'e ahuste, oposicion lo yam'e medida, pero en todo caso oposicion ta teme cu e siguiente presupuesto, esta pa aña binti 23, lo bin un cantidad di medida. Kico ta bay cambia otro aña den e leynan cu lo por afecta comunidad separa di e loke nos conoce caba cu ta e BBO cu ta bay aumenta cu 1%? No, segun manera mi a wak te ku bo ta e BBO ta e, bo pone, esei nan lo kualifiká e ora komo medida. Tin kambionan, tin e belastingplan ku ta bai bin, ku ta bai tin sierto konsekuensianan. Awor, por ehèmpel, e den e propuesta bo ta wak ku e IPC regime pa hotèlsnan ta wòrdu abolí. Bou di sierto sirkumstansianan nan ta nan ta paga dies, diesdos òf diesinku por siento di winstbelasting. Bou di preshon internashonal i tambe un tiki lokual nos mes ta pensa ku tur empresa mester paga e mesun winstbelastingtarif, esei ta bai wòrdu abolí. Dus bo por yama esei un medida pa pone pa e hotelnan si bo ke yam'é asina. E ora nan di paga kuantu? Bintisinku? Nan ta bai paga e ora 25. Anto e ora, ya, pero e fondo ta bai generá fondo adishonal ku bo ta usa bèk pa pa cover bo deficit ku bo tin i pa bo pa bo finansiá otro ya otro kambionan den bo sistema. Por ehèmpel, pero e minister di Finansa lo bai papia over di esei i tambe ora ku e belastingplan bin Staten lo lo elaborá eksplisitamente riba esei, pero mi ta asumí ku ta e tipo di kambionan aki nan ta yama medida. Pero nan ta basá riba riba konsehonan i ta basá riba un un e filosofia ku ya bo kier pa tur hende ta pagando igual, bo kier tambe pa bo hendenan tin un mihó posishon i por ehèmpel a a sali kaba ku tin gran parti di hendenan no ta bai paga inkomstenbelasting mas pasobra ta bai hisa e belastingvrije voet. Un gran parti di nos poblashon no ta bai kai mas den e parti ku nan tin ku deklará inkomstenbelasting pasobra nan ta bou di e belastingvrije voet. Dus ta bai tin ta bai tin verschuivingennan. ku ta bai ta na benefisio tambe, por ehèmpel, di sierto suidadanonan. Ta bai tin, segun mi, ta bai tin oumento tambe di reparatietoeslag. Dus ta bai tin diferente kosnan ku ta tuma lugá, dus bo no por, bo no por saka un elemento anto bisa ta medida. Awor, nos sa si ku nos a hasi kálkulonan, esei ta un diskushon mi ta kere importante i nos mester keda papia erover i mi ta skucha miembronan di parlamento Manera ta bisa willens en wetens ta mal informá nos komunidat i mi ta esei lamentabel. Por ehèmpel, e BTW, manera e tabata presentá e zes ku veertien tarif lo a kondusí na un inflashon adishonal di 5.3 pa sinku pa 9.9%. BBO na 1% ta trese 1.4% di inflashon. Dus ora bo ta puntra bo mes kiko ta un desishon bo pone responsabel pa e kartera di suidadano, Bo ta wak ku e desishon aki ta un desishon ku ta den interes di suidadano. Ayera mi ta skucha parlamentario Gerlin Cruz ta papia na radio ta bisa pueblo ku esaki ta un desishon malo ku ta bai afektá e pueblo ainda mas. Lokual kon e sifranan ta demostrá ku esei absolutamente no ta e kaso. Bo tin un banda, un senario, un inflashon entre 5.3 ku 9.9 i otro banda un inflashon di 1.4. Esei ta lokual ta afektá pueblo, pasobra e inflashon ta lokual ta ta e manera kon bo ta midi oumento di preis. I bo pèrdida di poder di kompra. Anto mi ta kere ku vooral pa e diskushon, anto p'esei nos ta bin bèk na e tópiko, mi ke papia over dje esei ku den e siman aki tabata tin espasio pa nos a debatí riba e parti ei. Anto no solamente pa pa polítikonan, pero pa pueblo komprendé. Awor aki nos ta skucha kada biaha kos ta sali den medionan di komunikashon, pueblo por ta ta pensa ku okey esei lo ta bèrdat, pero Gobierno no a haya un chens pa trece su punto of pa pa contra aresta e posicion enta. Esey mi ta haya lamentabel. Pasobra mi ta bisa si cu nos mester por agree to disagree. Wak, nos no mester ta djacuerdo semper. Wak, oposicion cu gobierno no lo ta semper riba e mesun linea. Por ta semper nos ta bay tin, nos no ta bay ta nunca eens, which is fine. Pero nos mester keda hiba e debate si, na momento cu nos ta nos ta laga e mesa di negociacion of e mesa di debate, anto Gewoon manera ta bisa tira e sèrbèta den ring anto bisa no nos no ta partisipá. Bo no tin e diálogo mas, bo no tin e informashon i bo no por ahustá bo beleid mas tampoko pasobra nan no a partisipá den e reunion ei. Ami mes a bai mi promé behandelingennan den Staten. Parlamentario Manzoor, Parlamentario Ryson Santos do Nascimento a bin ku sierto kritikanan òf preokupashonnan kon ku bo kema nan, puntonan válido over di sierto kasonan di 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 sierto kompanianan. Ayera òf djaluna m'a bai m'a bisa nan. Dor ku boso a a a spierta mi riba e situashon ei i manifestá boso preokupashon, awe despues di un aña mi por bisa boso tur e kasonan ta afgehandeld. Nos a traha riba tur e kasonan, segun mi diesinku òf pa binti kaso. Tur a haña nan beslissing òf bezwaar, tur kaso ta ta afgehandeld. Pa via di e mesun input ku nan a duna mi durante e reunion ei. Anto mi ta mi ta lamentá ku nos no tin e madures polítiko pa bisa okey nos ta nos ta nos ta desagrí riba e punto aki, pero ainda nos ta wak si ku nos por tin un ròl pa yuda stür. Anto mi ta kere, ya, en todo kaso ami i mi ta kere mi koleganan tambe, pero ami sigur ta more than willing pa skucha skucha nan, anto usa nan input pa kambia bo bo mesun beleid, pasobra anos no sa tur kos. Por ehèmpel den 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 frakshon di avp tambe tin hopi ekspertisio. Pakiko nos no por skucha, anto kambia, anto nan tambe ta, nan, ya, nan mes ta gaba ku nan ta representá 19.800 votador. Nos tin pa skucha nan. Ya, ami sigur, sigur kier hasi esei, pero si nan no ta presentá den un reunion asina importante, anto nan no ta hiba e diálogo ku nos, mi no por, mi no por ahustá mi beleid, mi no por tene kuenta ku nan deseonan. Anto ami ta haña esei ègt, mi ta haña esei kwalik i mi ta haña disappointing, pasobra, Por ehèmpel, den mi background den abokasia, ora bo hiba un kaso, bo ta hiba riba dos front, formeel i materieel. Promé bo ta bisa hues ku e persoon ta niet ontvankelijk, e ta laat, no trat'é mes. Pero bo ta bai ku bo materieel argument tambe. Si hues bisa no, mi kier e tratamentu, bo ta bai tòg riba e kontenido. Aki nan nan a skohe pa bai solamente riba e parti formeel, ta bisa no, pasobra no a pidi un konseho adishonal, nos no ta partisipá mes. Anto mientras ku esei ta bo e obligashon di bo trabou, anto we can agree to disagree, paso mi tambe a lesa e karta i m'a bis'é tambe e karta ku gobièrnu a kontestá miembronan di di oposishon, anto m'a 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 figure m'a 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 papia ku minister presidente erover, muntr'é e karta ei e karta ei ta un karta trahá di gobièrnu òf un karta, mi kier ta sigur, mi bisa e karta ei ta trahá dor directie wetgeving. Ku a prepar'é pa gobièrnu manda. Dus ta nos hende, nos profeshonalnan a pone un argumento hurídiko pa gobièrnu riba papel. Awor, mi ta spera ku nan no bai bisa ku nos no por tròst nos mesun professionalsnan den e aparato gubernamental. Hendenan ku a traha un konseho bisa esaki ta e posishon, anto atrobe bo no mester ta eens. Pero tin un argumento hurídiko riba mes ku ta bisa ku no mester pidi un konseho adishonal, no mester manda di bèk Raad van Advies, e no mester bai CAFT. Anto, por ta mañana ta haya rason mes ku e mester a bai, but that's not the issue. Nos por keda debatí riba e kontenidos. Awor aki pueblo mester sa ku no tabatin un kontribushon di oposishon pa ku nos begroting. E begroting ta wòrdu tratá ta miembronan di di ku ta sostené koalishon ta esunnan ku ta hasiendo pregunta, miéntras ku oposishon mester ta presente. Ja. Anto esei ami ta lamentá i mi ta kere ku mi ta, bueno, ami no ta gusta ataká ningun hende, pero mi ta bisa si ku esaki mi ta haya ègt un un disappointment hopi grandi. I i mi tin ku bisa atrobe, bos ta bisa tin ora mi ta mi ta naïf, mi no konosé polítika etcetera, i por ta ta bèrdat. Falta kaya. Falta, si, falta di kaya, which is fine, mi no. Pero mi ta bisa si ku mi no a expect esaki. Mi a expect ku nan lo a a hasi un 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 punto, anto ku nan lo a bin duro riba e begroting, riba e kontenido. Pasobra esei ta lokual ami lo expect di nan i lo mi a desea pa nan a hasi esei. Ya, no, mi a bisa bo kaba na kuminsamentu ku nos a bisa señor Gerlin Cruz nos ta sigur ku esaki ta e mihó desishon, pero pa hak an riba loke señor Wever ta bisa, mi ke bisa bo si ku den e Ultimo decadanan ta un custumber di mep cu avp. Ba hopi ta sinta cu mep y por ta nan ta bisa ah jammer avp no tey pero mi por bisa bo un fecha for e cabes pero Sigur mi no ta tabata sigur tey pero ami ami si ami no tabata tey ami si ta lamenta esaki. No esey bo tin e autoridad moral pa bis'e pasobra abo no tabata tey den pasado dus pa abo esaki ta prome bes y nan tin cu tum'e di bo tambe pasobra abo semper ta presente y bo ta bo ta duna nan participacion mi tambe ta corda e un di e reunionnan caminda cu Bo ta bo ta debatí ku ku oposishon i ora nan tin rason bo ta duna nan, pero ta p'esei bo ta Geoffrey Wever, ta p'esei bo tin tur e votonan ku bo tin i ta p'esei hende ta apresiá bo i ta p'esei ora ku e otronan hasi un eror nan ta tira riba bo tambe puntra bo kiko ta bo opinion. Pero papiando di esaki, bo a bisa bo a bin ku e konsehonan, tin konseho, si mi komprende bon ke men nos no tin un konseho awor di Raad van Advies òf CFT, si nos tin un konseho di wetgeving òf nos profeshonalnan den ambtelijk den ambtenarij ku ta bisa gobièrnu ku dor di a hasi e kambionan no nesesariamente mester un konseho di Raad van Advies bèk di nobo. Korekto, nos tin nos tin Directie Wetgeving, nos huristanan di gobièrnu a traha dus un e karta ku a bai pa pa oposishon bisando ku e no ta nesesario. Pero Geoffrey Wever, ki Geoffrey Wever ta sinti? Ami ta ami ta kere ku e puntonan, wak, un kos ta, bo por puntr'é, bo por bisa bo sa kiko, oke, mi ta hasié, pero bo ta tarda e proseso, bo sa si bo ta make it, si Raad van Advies ta keda kla na tempu, etcetera. Pero even los di esei, e preokupashonnan di Raad van Advies, Dus lokual nan a pone, boso por lesa den den binti piko pagina di Raad van Advies su Conseho di Begroting, tabata kiko e efectonan macroeconomico ta bai ta di BTW. Compliance, bo por handle. Tur e puntonan ku nan a señala, nos tin gecover den e consehonan. Dus e mesun preguntanan ku nan a hasi pa BTW, so ta puntra, nan ta puntra bo, nan ta bisa bo, bo no a onderbouw esaki suficiente bon, bo no a pensa riba esaki. Tur e puntonan ku nan a menciona den nan conseho, Ta puntonan ku nos a investigá i ku nos a pone ter inzage. Dus no por tin e senario mas kaminda ku no tin klaridat, pasobra nos a hasi e research, nos a hasi, nos a laga nos profeshonalnan den gobièrnu i pafó di gobièrnu, nos a paga hende pafó di gobièrnu, asta profeshonalnan internashonal pa duna nos konsehonan. Anto nos tin nan, nos a pone nan ter inzage. Dus bo por a wak nan, bo por a debatí riba dje i Por ta, den un mundu perfekto ta yega un dia ku bo por asta konvensé oposishon ku tabata un bon desishon. Pasobra nos tin tur e dokumentonan i ami a bisa nan djaluna i mi ta bisa tur kaminda. Mi sa ku tin krítika, tin komersiantenan ta kritiká, pero ami mirando e research ku nos a hasi i e konsehonan ku nos tin akinan, ami ta para su tras. Anto ami ta ami ta tuma e responsabilidat polítiko pa e desishon aki pasobra. Kua desishon di? BBO. BBO. Pasobra na e momento aki e tabata un desishon responsabel i prudente. Preferiblemente nos no a oumentá BBO. Ki men lógiko, nos lo preferá di di ta par di hisando reparatietoeslag so, pero e no ta un realidat. Nos ta nos ta wòrdu eksigí pa bin ku un surplus di 1% i ora manera Patrick a menshoná korektamente den Unda nos a entregá e presupuesto ainda ta tin un deficit di 25 miyon. Awor ta trahando, ta Miami ta kere Minister di Finansa lo duna un update unda nos ta pará, pero e ta e ta un trabou dificil y e ora bo ta bisa bo ta tuma un decision cu tin e minimo impacto negativo. Anto esaki ta e situacion. Anto esei si ami ta para full su tras, pasobra ta ami ta bisa, ami a laga profesionalnan reken uit Kalkulá i konsehá. Anto nan ta kidenan, ma ma bis'é den parlamento, ma ma sita algun di e uitsprakennan òf e konklusiesnan di e rapòrtonan i e ta lamentabel ku nan no tabata tei pa lesa nan, pa skucha nan, pa papia ku mi erover. Gobièrnu ta tin ruggespraak ku Hulanda riba e presupuesto aki pa pa sa si nos ta bai pasa e kaminda di pasa full parlamento haña aprobashon despues Hulanda fluit ons bek? No, mi ta kere e nos a sigui e e ruta ofisial ku ta entregá e e bon nos a pidi e konseho di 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 CFT a bin e konseho i tambe a a vòlg e kaminda di Raad van Advies. Ningun momento tabata bo pone nesesario òf Exigí pa, por ehempel, e bai Hulanda pa haya un aprobacion. No, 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 no. E ta via, via CAFT cu ta conseha Conseho di Minister di Reino ta cana e caminda ey y esey nos a encamina. Y kico CFT ta bisa riba e ultimo proposicion aki? Of e no haña e ultimo No, proposicion? riba esa, no, esey ta duidelijk. No, nos cu ultimo e cambio aki, pero por ehempel den e conseho of e carta cu a manda Parlamento cu ta traha basa riba conseho di Directie Wetgeving ta bisa cu esey no lo ta necesario pa e motibonan huridico. Pero again, nos nos semper wak, semper ora bo tin den den un in un mabin nos bisa si bo pone tres abogado den un kamber bo ta hay tres opinion diferente. I i den kaso aki ta mesun kos. Oposishon ku gobièrnu kisas semper lo ta desakuerdo riba interpretashon, pero no ta nifiká ku nos no por hiba e debate riba e kontenido. Pasobra awor aki bo ta haya bo ku e kontenido ei no ta wòrdu meegenomen. Anto mi ta skucha por ehèmpel den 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 tratamentu di presupuesto mi a a maya preguntanan over di desaroyo di sentro di siudat. Awor nos tin basta tempu ta trahando riba un proyekto di sentro siudat, mi kier a trese esei den e behandeling begroting komo kontestashon riba preguntanan di miembro di parlamento. Anto mi a presenta un video cu nos a laga traha basa riba un trabou cu nos ta haciendo pa lunas caba di e prome prome proyecto pa centro di ciudad. Mi a pas'e pa e miembro di parlamento wak, pasobra esaki nos ta trahando riba dje, awor DW e atardi ei, e djaluna atardi a duna mi e e bestek, tur esei. E ta un trabou cu ta den ehecucion. Ki ta pasa? Parlamentario di avp, señor Gerlin Cruz, en bes cu e wak Ku kinan tin un gobièrnu ku ta traha basá riba kontinuidat, en bes di e rekonosé esei, e ta skohe, e ta skohe willens en wetens pa bai den krítika i trese un opinion negativo. En bes di di wak e kos di un banda positivo. Nos a skohe pa traha ku un arkitekto ku a traha bou di kabinete Eman, pasobra el traha el hasi un tremendo trabou, un bunito proyekto. Nos a bisa e tin tur e konosimiento, e tin e institutioneel geheugen, e ta kòrda kon kos a bai, e sa kiko a bai malo, kiko a bai bon, e sa kiko ken nan a partisipá. Nos a bus ama busk'é e, anto nos a pidié pa yuda nos. El a yuda nos ku un bunito proyekto, pero ta un proyekto ku nos a design. E ta un proyekto ku a sali di sondeo papiando ku diferente hende. Klaro ku su ku su kapasidat arkitektóniko el a prepar'é, ami no por esei, pero ta dor di papia ku sierto komersiante nos a haña un idea, so ban wèrk'e uit, nos a nos a wèrk'e uit. Awor ta tilda nos ku no ta un proyekto di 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 Benny Sevinger ku di Mike Eman. Awor ami no tin ningun problema pa bisa ku nos ta kontinuá ku algu ku tabata di gobièrnu di avp. Si algu ta bon nos por kontinuá kuné, pero mi ta haña si un missed opportunity Pa un politico nobo cu ta cu kier presenta su mes como un lider no di un partido pero un lider di un di un pueblo no ta wak e oportunidad pa nos por mustra e mesun pueblo eyfo cu nos por ta diferente cu nos por ta politiconan nobo cu ta pensa den continuidad y cu nos ta dera bandera politico ora ta trata proyectonan cu ta na interes general di e pais aki. Nos a nos a wak cosnan bon nos ta coy nan nos ta continua cu nan. Pero kiko ta pasa? Ta saka sali afó ta bisa no ku a kampañá ku bon por kome klinker. Ami tabata den polítika. Ami tabata den polítika tempu a hiba e kampaña ei. Ami nunka a kritiká esei, nunka mi a kritiká ni ni partido avp mes, ni pa ni nan proyektonan individual. Al kontrario, nos a bin, nos a wak Kiko ta e low hanging fruits? Kon nos por realisá e mayor impakto ku e ménos resourcesnan posibel? Pasobra e pais ta den difikultat i nos ta logrando un proyekto. En bes ku bo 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 apoyá esei, bo apoyá e mentalidat di traha across the board ku otro partido, ku otro hendenan, bo ta bo ta skohe pa bai den un den un diálogo negativo, polarisá, anto instigá. Anto esei mi ta haya asina jammer. Anto ora mi a drenta den polítika, un di e motibonan tabata ku mi bisa mi kier duna un kontribushon na un polítika positivo kaminda nos ta traha huntu ku otro. So ta huntu so nos por hiba e lugá aki dilanti. Si nos ta keda pensa den partido òf den koalishon ku oposishon nos no ta logra op de lange termijn. Nos tin retonan hopi grandi. Anto mi ta haya Ègt lamentabel e ora ku ta hasi polítika ku e tipo di, bo pone e tipo di kosnan aki. Anto, no tampoko den sala di parlamento, pero den prensa. Ya. Bo tin dos minuut pa nos? Bo tin purá, no? Sorry, kuantu tin? Mi tin bai buska, mi tin bai un, mi tin bai mi yu tin un, un algu na skol ku mi tin ku atendé. Dos minuut, dos minuut. Ban un rato korte pasobra nan ta sperando nos pa e kastigonan a kuminsá hasi petishon pa kastigo for di sala di korte. Ki rato nos a sigui ku Minister Geoffrey Wever, Minister di Asuntunan Ekonómiko. Ku ta huntu ku nos den studio. 1,5 miljoen dollar. Zijn houding op zitting vinden wij veelzeggend. Mansour heeft niet in voorlopige hechtenis gezeten, mede door het feit dat hij naar de Verenigde Staten was getrokken omdat hij, naar eigen zeggen, geen zin had om aangehouden te worden voor verhoor. Dit, vastkomen te zitten, gaat er wat het Openbaar Ministerie toch van komen. Onze eis, een gevangenisstraf voor de duur van twee jaar met een geldboete van 25.000 florin. Verdachte Agens. Verdachte Agens heeft via, via meerdere projecten meermaals het land Aruba opgelicht en de minister omgekocht. Zij heeft hier groot profijt van gehad, omgerekend 750.000 florin. Haar handelen vinden we uiterlijk kwalijk. Zij is de drijvende kracht, de architect geweest achter het zaaksucces Duchan Elenat. Hierbij heeft ze ook katvangers gebruikt. En alles is te merken dat verdachte Aarts van mening is dat regels niet voor haar gelden. Onze eis. Een gevangenisstraf voor de duur van drie jaar met aftrek van de tijd dat mevrouw heeft gezeten. En dat is 46 dagen. Ook zullen wij verzoeken mevrouw een geldboete op te leggen van 25.000 florin. Verdachte Suzebeek. Verdachte Suzebeek heeft met een bijna niet te voorstellen opportunisme zijn relatie met Sievinger uitgebuit. Voor Suzebeek was het nooit genoeg. Dit tegen de achtergrond dat Suzebeek gewoon als ambtenaar een goed salaris ontving. Vanuit iedere invalshoek heeft Suzebeek zichzelf lopen te rijken, te verrijken ten koste van de samenleving. Suzebeek heeft het systeem bespeeld vele jaren lang. En Suzebeek is mede hierdoor multimiljonair geworden. Niemand in onderzoek Avestruz heeft zoveel profijt gehad als verdachte Suzebeek. Waarbij verdachte zich ook schuldig gemaakt aan witwassen. Waarbij ook de betalingen van Steekping heeft verhuld. Het Openbaar Ministerie meent erbij dat Suzebeck wordt geraakt door de verbeurdverklaring. Maar aan de andere kant zijn wederrechtelijke profijt in deze strafzaak het is zo groot, op zo'n brutale wijze verkregen, dat enkel een langere onvoorwaardelijke gevangenisstraf passend en geboden is. De eis is een gevangenisstraf voor de duur van vier jaar met aftrek van de periode dat verdachte heeft gezeten. Dat is 34 dagen. En de verbeurdverklaring van het geldbedrag bij de Orco-bank. Tot slot verdachte Sievinger. De persoon die alles mogelijk heeft gemaakt en die als minister een eed heeft afgelegd zich integer in te zetten voor de bevolking van Aruba. De ernst van het feit dat de minister zich op zo'n grote schaal heeft laten omkopen is niet te overschatten. Het handelen van de Sievinger heeft de samenleving van Aruba ook ernstig geschokt. De strafzaak Avestroes domineert maanden, zo niet al jaren, het publieke debat. Sievinger heeft wat dat betreft het land Aruba geschaad en dat rekenen we verdachte Sievinger zwaar aan. En voor de bepaling van de strafmaat hebben we ook gekeken naar straffen die zijn opgelegd in vergelijkbare zaken. Wij hebben deze strafmaat een opsomming gegeven van enkele min of meer vergelijkbare zaken. Deze zal ik niet allemaal opnoemen. Wij zullen de strafmaat ook aan u nasturen, aan uw griffier en verschillende advocaten. Daarnaast is verdachte, zal verdachte Sievinger een ontnemingsprocedure gestart worden en bij deze zegt het Openbaar Ministerie die ook aan. Hierbij is een wederrechtelijk verkregen vermogen vastgesteld door de landsrecherche van ruim 900.000 florin. Dat is geld waarvan het Openbaar Ministerie zegt dat heeft verdachte verkregen met de misdrijven. Uiteraard zal dat later sprake komen, inclusief de verweren van de verdediging. Maar het geeft wel een indicatie van het profijt wat Sievinger heeft verkregen. Avestus is een corruptieonderzoek, een verhaal dat gaat om de grote geldbedragen. En daar ligt ook het zwaartepunt van de strafeis. Het Openbaar Ministerie komt tot de volgende eis. Een gevangenisstraf voor de duur van vijf jaar met aftrek van de tijd dat verdachte heeft vastgezeten. Daarnaast als bijkomende straf. Sievering heeft zich naar het oordeel van het Openbaar Ministerie gedisqualificeerd als ambtenaar. Daarom kiest het Openbaar Ministerie ook voor de maximale duur van de maatregel van het ontzetten van het ambt en het intrekken van het passief kiesrecht. Dit zou zijn voor de maximale periode. En als u daarbij de strafeis van het Openbaar Ministerie zou volgen, zou dat gaan om een periode van 10 jaar. Tot slot, en ik verzoek u griffier het op te nemen in het procesverbaal, wordt bij deze ook de ontnemingsvordering aangezegd aan verdachting Sievinger. Ik dank u allen veel voor het luisteren. Ja, in alle zaken zal ik de zaak uh, onderbreken tot 12 december voor uh, het begin van de pleidooien. En daar hebben we die hele week voor. Ik hoor nog graag als uh, er in de komende tijd, als er wijzigingen komen in het programma of mensen denken toch meer tijd nodig te hebben, dan hoor ik dat graag. Dat was het voor vandaag. Het, ik heb begrepen ja. dat u het laatste deel op papier krijgt. Nos ta bay sigui aki rato cu Maritza for di corte, pero ya caba nos a cuminsa haña kinan nos e prome informe, bo scucha hunto cu bo. Un rato pasa, pues fiscal, aki pa por splica un rato con e procedura ta, awe fiscal ta pidi castigo pa tur e sospechosonan, den algun caso, manera nos a bisa caba, e fiscal mes a pidi vrijspraak, ken prome cu el a yega pa hues duna un sentencia, e mes ta bisa mi ke vrijspraak pa algun hende, pa algun acusacion, pero un rato pasa el a cabi pidi cinco aña di castigo, cinco aña di prison pa señor Benny Sievinger, segun mi ta mas cu ex minister Paul Croes, y dies aña e no por participa. E no por traha den gobièrnu ni partisipá den polítika. Esei ta e promé informashon ku nos a haña for di korte. Aki ratu Maritza Faro Maduro lo elaborá mas, no solamente riba Benny Siving, riba tur e kasonan, e akusashonnan ku tin den andando. Dentro di un par di minüt nos ta bèk for di korte. Pero promé ku nos bai k'esei, pa nos finalisá, Minister Geoffrey Wever, nos tin buska yu na skol. Bo ta komprendé? Ke men, e no tin shòfèr, e no tin outo di gobièrnu, etsetera, bai buska yu p'e. E mes ta bai buska yu na skol. Señor Wever, Na e parti final, mi bo kere sin puntra bo. Kon bo ta bai hasi ku asuntu di gasolin kinan? Pasobra baki di bisa nos ku bo ta bo ta buskando alternativa, bo a menshoná si bo por mishi ku e e akseins, bo a menshoná buska un otro tipo di gasolin kisas mas barato, mas ekonómiko, kisas mas serka, mi no sa, pero awoki mi ke men bo tin e rèkòrt ku tin e gasolin mas haltu den historia di Aruba, no ta un bunita rèkòrt ku bo kier tin, pero bo tin e rèkòrt tambe ku bou bo gobernashon i bou bo watch diesel a bira mas karu ku gasolin. Mi tin ku bai inloopspreekuur mi yu. Awe awe mi tata ta help mi awor ta buska yu pasobra e inloopspreekuur. Dus mi tin mester keda un tiki mas lat. Oké, oké. Pero si, e ki mi ta bai ski gasolin ya, wak Patrick, nos tur sa ku mi tin ningun influensia den den gasolin. Lokual esei ta un realidat, pero mi sa ku den pueblo nan ta bisa ya, tin ora mi ta bisa nan mi mester buska un bodyguard pasobra pa via di e E situacion aki e no ta e no ta favorabel. Minister, no rabia cu mi. Un seconde mas mi mester di bo. Maritza Delante for di edificio di Corte Fiscal Patrick van der Biezen ta cla pa duna un. Yeah? Ok, danki Speedy Patrick pa. Ok, danki Speedy Patrick pa e pase. Nos ta directamente for Corte cu Persofficier, señor Patrick van der Biezen, cu ta bay duna nos un. Resumen di loke tabata e demanda awe. Sí, felis tardi tur hende. Ta asina ku awe mainta manera tur hende sa kaba e kaso, e tratamentu di e kaso avestruz a sigui tuma lugá. I den awe, awe mainta i te un rato pasá e ta asina ku Ministerio Públiko a hiba su rekisitor i den e rekisitor nos a bisa kiko nos ta haya di e kaso i tambe kiko e kastigunan mester ta den kasonan ku nos ta haya ku tin un sufisiente prueba, e prueba ta. legalmente i konvinsente kiko e kastigo lo mester ta. E sospechosonan ku a presentá awe dilanti hues, semper ta importante pa menshoná, pasobra mi koleganan den e rekisitor a bisa esei tambe, tur e sospechosonan ku a presentá awe den e kaso Avestruz ta sospechosonan ku ta wòrdu persiguí pa motibu pasobra nan a kometé un echo kastigabel. No ta asina ku nan ta wòrdu persiguí pasobra tin weganan polítiko ta wòrdu usá manera ta wòrdu bisá òf ku tin influensia polítiko den Ministerio Públiko, apsolutamente ku nò. Nan ta dilanti hues pa motibu ku Landsrecherche a hasi un investigashon. A base di e investigashon enanan a sali un doshé. Ora ku e doshé yega Ministerio Públiko a studia e doshé ei. Nos a haya ku ta tin echonan kastigabel ta sali for di doshé i motibu ei e persona ei a wòrdu persiguí. Naturalmente hues lo tin bai disidí kiko ta haya tin un prueba p'e i kiko no. Pero awe nos a trese dilanti en todo kaso kua ta nos standpunt, nos ponensianan den e kaso aki. Un total manera mi a bisa di diesdos sospechosonan a wòrdu persiguí den e kaso di avestruz. E sospechoso prinsipal den e kaso aki ta e eks mandatario, eks minister, señor Sevinger, manera tur hende sa tambe kaba. Djis korto e ta wòrdu akusá di seis akusashon, seis delitonan. E promé i e di dos kargonan ta estafa. Nan ta diferente doshé, diferente periodo tambe. E di delito number tres ta soborno, dus e passieve omkoping. E number cuatro ta misbruik van functie, het mal uso di su funcion. E delito cinco y seis ta verduistering y witwassen. Manera nos sa ki na Aruba pa bo yega na haya un tereno e ta un caminda di cruz, e ta dura masha largo mes. E caso aki avestruz ta draai rond di un grupito. Chikito ku ta ta rònt di e eks mandatario i ku e grupo aki tin di nan komersiante, tin di nan ta hasi komo si fuera komersiante òf den todo kaso negoshinan, hasi petishonnan via minister pa yega na terenonan, terenonan komersial, terenonan grandi ku tin hopi balor na lugánan laga nos bisa tòp lokaties. I kiko ta ta pasa den e kaso aki ku hopi di nan tabata ora ku nan haña un optierecht riba e tereno nan tabata bende e sharesnan aki di e tereno òf di e kompania perdon. E momento ku e kompania òf e sharesnan wòrdu bendí outomátikamente e e optierecht ta bai mei huntu ku e sharesnan i naturalmente esaki ta wòrdu hasí diferente biaha diferente tereno diferente hendenan i ku a sali eigenlijk personanan aki a gana hopi plaka ku terenonan ku nan haya fásil, liher i por nada. I esei ta loke e kaso eigenlijk ta bai ku dor di e aktuashon aki, e tipo di delitonan aki, bo ta trese un deskonfiansa. masha grandi mes den aparato gubernamental, bo por bisa en general, naturalmente sigur tambe den e mandatarionan ku tin ku goberná nos pais, pero sigur tambe ámtenarnan ku ta involukrá den e kaso aki ta trese otro ámtenarnan, manera mi a bisa aparato gubernamental den general den deskredit, komo si fuera bo no por tin konfiansa mas den aparato gubernamental. Esei ta algu ku Ministerio Públiko ta haya masha di lamentá. Tambe ku ta wòrdu, manera mi a bisa kaba, bisa pafó ku Ministerio Públiko lo tin influensia polítiko den dje. Esei absolutamente no ta asina. Esei ta, mi kier a benadruk esei ku pa tur hende komunidat di Aruba por sa ku esei absolutamente no ta asina. E kastigonan ku ora pidi, mi ta repasá esei un rato pa informá e komunidat tambe ki ta e kastigonan ku ora pidi den e kaso aki. Kiko nan a wòrdu haya kulpabel òf e vrijspraak? E e otro sospechosonan, laga nos pensa ku mi no ta menshoná nan nòmber pa motibu di nan privasidat. E señor Sevinger ta un polítiko i mi ta kere tur hende sa kaba e ta sospechoso prinsipal. Pero en todo kaso pa e sospechoso van B el a wòrdu vrijgesproken den e kaso aki. E sospechoso ku van H e nos a pidi un taakstraf di shen ora. Un geldboete di bintisinko mil florin pa sospechoso Way nos a pidi pa schuldigverklaring zonder straf, pues pa haya e delito prueba pero sin dun'e un castigo. E sospechoso di fam R a pidi hunto cu, perdon, R un castigo di prison gelijk na loke el a sinta caba den voorarrest y tambe un castigo condicional di dos luna. Pa loke ta trata e sospechosonan W, N y M di di fama anto en todo caso nos a pidi pa tur tres un castigo di prison di dos aña kitando e tempo cu nan a sinta caba y tambe un un geldboete di bintisinco mil florin. Pa loke ta trata e sospechoso di fam A, señora A, e nos a pidi un castigo di prison di tres aña incondicional kitando e tempo cu el a sinta caba. Ku tambe un geldboete di bintisinko mil florin i señor di fam S tambe nos a pidi un kastigo di prizon pele ku ta un kastigo di prizon di kuatro aña. Tin ku remarká ku riba den e sospechoso aki a pone beslag riba su kuenta di banko ku tin na Kòrsou i ku a pidi tambe hues pa verbeurdverklaring. Verbeurdverklaring praktikamente ta enserá ku e sospechoso ku ta doño di e plaka no ta bira doño di e plaka mas. Ministerio e ta bin na land Aruba, na pais Aruba i mi ta kere mirando e sèn, e ganashi ku ora hasi den e kaso aki segun Ministerio Públiko ku e sèn ei seguramente tin ku bai bèk na pais Aruba. I naturalmente den e kaso di señor Sevinger komo sospechoso prinsipal den e kaso aki a pidi un kastigo di prizon mas alto ku tur ku ta un kastigo di prison di sinku aña i ademas a pidi tambe pa kita e pasief kiesrecht, esei ta enserá ku si hues sigui e ponencia di Ministerio Públiko pa e tempu máksimo, esei ke men dies aña, e no por stel su mes verkiesbaar mas komo miembro di parlamento i tambe e no por bekleed un ambtenarenfunctie eigenlijk. I tambe por último a pidi òf a kondig aan mihó dicho, el a kuminsá tambe e ondernemersvordering ku segun Ministerio Públiko lo bai ta ongeveer pa un miyon florin. Esei ta práktikamente loke den nutshell loke a pasa awe mainta. Naturalmente requisitorio a dura mene tur hende sa kasi kuatro kuatro ora ongeveer. Dus esaki ta un korto loke a tuma lugá awe mainta i loke mi kier a kompartí ku komunidat di parti Ministerio Públiko. Señor Van der Biesen, banda di e vrijspraak ku OM a pidi pa e den e kaso Bushiri, tabata tin algun otro vrijspraak insidental pidi tambe? Sí, ta tin algun vrijspraak ku a wòrdu pidi, korekto. Esei si mi no ta kiboká, mi wak si mi por hañ'é un rato, e tabata pa un akusashon di witwassen ku nos a haña ku no tin sufisiente prueba pa esei. Anto esei ta entre otro, si mi no ta kiboká, sospechoso H, den vrijspraak witwassen a pidi na nan, tambe pa señor Sievinger mes a pidi vrijspraak pa omkoop, passieve omkoping. Den e zaak Bucuti Hotel y tambe e ambtenaar di dip cu fam A a pidi tambe vrijspraak pa passieve omkoping tambe pa e zaak Bucuti Hotel. Bueno, danki pa boso atenshon. Ok, esei tabata persofisier Patrick van der Biezen kende a duna un resumen kòrtiku, Patrick Speed a duna un resumen kòrtiku di loke a pasa awe mainta den korte. Nos tin ku bisa ku ta promé biaha tambe ku pueblo di Aruba, entre otro por medio di 24 ora punto com, por a skucha e audio en vivo ku un delay delay kòrtiku di loke tabata henter e rekisitorio di e dos fiskalnan ku a representá Ministerio Públiko den e kaso Avestruz. Nos tin ku bisa si bo skucha e loke e fiskal a trese awe mainta padilanti, probablemente hendenan efo lo di biaha lo bisa kondená tur e personanan aki. Sin embargo mester tene kuenta ku dia 12 tur medaya tin dos dos banda i dia 12 di desèmber awor aki e defensa di e 12 akusadonan ta bai haya chèns pa trese nan parti dilanti. Patrick Sweet, Promé ku nos bai over nos tin kina nan ex minister i aktual parlamentario Benny Sevinger p'e duna nos e promé impreshon despues di a skucha e eksigensia di Ministerio Públiko i tur e loke el a trese dilanti. Bon dia señor Sevinger. Bon tardi, danki pa e oportunidat. Mi tin ku bisa ku mi no a verwagt nada otro. Dus tur loke a wòrdu tresí dilanti ta kosnan ku nos a verwagt, kosnan ku mi a lesa den e doshé i kosnan ku mi por a eksperensiá, manera ta bisa, aan de lijf durante e interogashonnan. Atrobe, e promé, laga mi just bisa esaki pa nos komunidat tende, e promé dia ku mi a wòrdu verhoor na Santa Cruz, ku nan a kuminsá bisa tende, esaki ta e doshé, e promé doshé ku mi a wòrdu verhoor riba dje ofishal, Nan ta bini ku loke nan ta yama un verhoorplan. Anto den e verhoorplan nan ta puntra bo, sí, pero bo konosé e firma aki, bo konosé tal hende, bo konosé tal kos, ku tur e konan ei. Awor, djos komprondé esaki, mi ke pa e komunidat komprondé esaki. Ora bo ta hasi un investigashon, nos ta investigando ken a mata tal persona. Anto e ora ei nos ta tende tur hende involukrá. Den mi kaso, na e momento ku nan ta bin ku nan verhoorplan, i men nan ta bin tende mi parti di medalia pa despues nan bai saka un konklushon si mi a bisa algo ku no ta korekto òf si mi a bisa algo ku otro hende a deklará otro etsetera. Ora ku nan bin ku nan verhoorplan, e reshèrshi nan bin ku nan verhoorplan, nan a tende mi, nan a hasi mi doshen, treshen, kuatroshen pregunta, na final ta skibí, Señor Zivinger, Nos ta bai akusá bo di tal i tal i tal. Ke men, e pregunta ta pakiko bo ta verhor mi? Bo ta hasiendo investigashon òf bo ta hasiendo ya kaba bo a tuma bo desishon di Benny Sevinger mester bai será? Mi a puntra nan esei. Mi di ku nan kiko ta e meta pa bo ta bini anto bo ta puntra mi konan anto na final ya kaba bo ba bin ku bo konklushon kaba. E ora ei kiko ta e meta? Pa bo tin mi 73 dia será, kaminda ku ya kaba bo a saka bo konklushon. Ora ku mi mester a bai wòrdu verleng pa mi keda den kia, señor Gerritsen, ku awe mi a tende su koleganan ta defendé ku mi no mester a yam'é rasista ni narsista, esei ta mi opinion. Ami a sintié, abo no sintié. Ami a sinti e den kon e hòmber trata mi i mi no por yega na ningun otro konklushon ku e hòmber ta un narsista i e ta un rasista. Punto. Esei ta mi opinion. Awor ku bo ke defendé, fine. Pero e ta bisa dilanti di hues komisario, tende, Zivinger ta un grote hefe di un kriminele organisatie. Promé dia kaba. Bo ni tende mi, bo no tende mi banda, bo ni hasi pregunta, ya bo a saka bo konklushon. I mi a puntra e hues komisario e dia, ey, señora hues komisario, segun mi ta Jansen, Kiko ta e meta ku den e promé dos verhornan kaba bos ta bisa mi ku bos ta bai akusá mi? Anto e fiskal ta sali bisa, E señor Zivenga ta e grootste krimineel di un kriminele organisatie, pa den su opinion mi mester keda será te dia e kaso bin dilanti. Anto e ora kiko ta e meta pa bo bin verhor mi? Kiko ta e meta pa bo ta hasiendo investigashon? Bai yega na konklushon kaba? Bai yega na un konklushon kaba? Anto awe e konklushon ei ta wòrdu presentá aki den nan. Ke mi kier a just trese esei dilanti pa komunidat kuminsá haya un parti di kon ophetivo Reshèrsh i Ministerio Públiko ta. Kon obhetivo den un onderzoek, si bo ta hasi un onderzoek obhetivo, bo lo mira tende, e persona ke hasi tal ko, e persona ke hasi tal ko, anto a rais di bo interogashon, di mi interogashon, di su interogashon, nos ta yega na e konklushon. Pero promé ku bo a interogá mi kaba, ya kaba bo konklushonnan ta poni. Anto bo ta bai bisa e hues komisario esei tambe. Anto e ora mi a puntra kiko ta e meta pa mi hasi deklarashon. I e siguiente dia ku mi mester a bai hasi deklarashon, mi a bisa e reshèrshinan tambe, mi a bisa e reshèrshinan, Tende, bosonan a skibi kaba ku mi ta kondená. Bosonan a skibi kaba ku Benny Sievinger tin ku sinti un kodena. I mi a bisa nan den tur verhoor. E ta gewoon atrobe bai bek na kontrikante politiko. Awe e fiskal a trese atrobe señor Endy Croes i señor Chong ta esunnan ka entregá e keho, politikonan ka entregá e keho. Awe tur dos ta minister. Bai su tras partido mep, bai su tras ofisina di Croes, Wever en Ruiz. I asina ei e onderzoek a kuminsá i di day one Zievinger ta kondená kaba. Dus m'a bisa nan tambe den nan, Aki den mi ta kondená, ami ta bai bringa mi bataya eifó pa pueblo sa e bèrdat. I awe no ta nada otro ku mi no a verwagt e konklushon di esei. So atrobe, manera ku m'a bisa nan, e meta ta sera Zievinger kaba ku su karera polítiko. I bo por a mira na e strafeis ku a wòrdu pidi awe, sinku aña pa Zievinger, pa e bai wòrdu será, loke m'a bisa nan, i kaba ku su karera polítiko dies aña e no por partisipá na politik. Esei ta e meta. Atrobe, m'a bis'é ayer, mi bis'é awe, ningun di e hendenan di partido mep nunka ta sinta awe den gobièrnu por para banda di Zievinger i mustra kuantu proyekto nan a hasi, kiko nan a hasi pa e komunidat, kuantu nan a baha e kosto di bida pa nos komunidat. Ke mei nan no por gana Zievinger ariba konan real ku un polítiko ta supos di hasi. Ke men si mi no por gana mi kontrinkante ariba idea, ariba loke el a hasi, tur e proyektonan, inklusiv esun ku nos ta para dilanti dje kinanan, p'e mi no por gan'é, ban persiguié. Ban kaba su karera polítiko atraves di usa Ministerio Públiko. I Ministerio Públiko atrobe aki den a bole bis'é, Si Wenger ta bai den media, unda bo ke mi bringa ruman? Unda bo ke mi bringa? Kaminda ku bosonan ta haya e mes un doshé, laga mi ripitié, e mes un doshé unda ku Evelyn ta hasi tur loke hendenan ke hasi, anto bo ta manda mi un karta bisa mi no ta wak strafbare feit. Pero aki dennan bo a pidi dos aña pa kada hende, pa si vinger sinku aña, pa otro kuatro aña. Bo por komprondé e gevoel di kon un hende ta sinti? Awor mi kuero ta duro, pero mi famia si ta sintié, mi hendenan si ta sintié. Atrobe, e ta un paso den e proseso largo aki. I atrobe al final ami ta kere ku hustisia lo vense, e hues lo mira e kosnan manera ku nan ta. Pero atrobe Ministerio Públiko langs di shèrsh no ta obhetivo, nan ta willekeur. I nos lo bai mustra esei kuminsando dia diesdos di desèmber, diesinku, dieseis, nos ta bai hasi nos defensa, di tur hende ta bai hiba nan defensanan. Pero atrobe bo tin ku pasa den dje. E ta hasi doló. E ta un paso den bo bida ku bo tin ku sigui. Ami tin sinku aña, mi famia ta sinku aña ta sufri direktamente desde ku nan a drenta mi kas, sin konta e añanan promé ku politik tur dia bo ta wòrdu yamá pa korupto, tur hende ta wak bo pa korupto. Pero e realidat un dia lo sali i e hustisia lo vense. Awe mi no por a tende nada otro ku tur mentiranan ku ta sali dilanti mi. Un persona ku ta bisa el a hole plaka, el a trese un envelop. Awe, awe e deklarashon a kambia, e envelop ta grandi. Den deklarashon, Recherche a duna e persona aki un lineal, preto riba blanko. El a midi e lineal grandura di, i nan a skibié, grandura di un bankbiljet. Asina grandi e envelop ta. Awe fiskal ta bisa, no, un grote envelop. Awor ken ta gaña? Abo komo fiskal òf e persona ku a bisa bo ku bo a pone pretu riba blanku ku ta de grandura aki? Awe e fiskal ta bisa grote gelden, pero e persona a bisa doshen mil. Pasobra bo por bisa doshen mil? Pasobra e ora ei no ta klòp ku e por drenta den e envelòp ei. Ke men bo tin ku bisa pa públiko trende grote gelden. Anto el a hol'é. Awe ku e señor, e meneer i señora a bisa ku el a hole e plaka, awe nan a kambi'é pa bisa no, el a wak e plaka na kas di Leoncita. Anto e ora ei pasobra wak e plaka na Leoncita, anto e ora ei p'esei e ta den e envelop. Pero ora e manera ku e deklará, el a bisa en wak e ta hole el a hol'é. Kimen bo ta mira kon fiskalnan a rais di loke nan a tende aki den ta purba hustifiká pakiko nan tin ku kondená bo. Un otro kos ku a sali den e henter e deklarashon ta e manera ku e bisa ku el a trese e plaka na yanüari mi kas. Anto recherche na mete nan onderzoek ta bisa ku Leoncita haya plaka na mei, kuatro luna despues. Awe nan ta kambi'é, nan ta bisa no, e tin nada di aber ku esei, por ta ta plaka ku Leoncita haya kaba, esei el a trese bo kas. Kimen nan ta buska moda di hustifiká dilanti hues, sabiendo ku no ta bèrdat loke hendenan aki ta deklará, pero tòg pa kondená Zivinger. Pasobra al final e meta ta duidelijk, tene mep den gobièrnu, persiguí señor Zivinger, ser'é, kaba ku su karera polítiko i den e proseso ei kaba ku partido avp. Esei ta e meta. Anto mi a bis'é i mi ta ripitié awe, e ta un proseso hopi peligroso pa nos demokrasia. Pakin mi ta bisa bo? Na e momento ku mi mester a bai elekshon, mi a manda un karta pa e mes un fiskal ei ku awe nan a defendé aki den pasobra mi ta kritik'é, ku a bisa mi, Tende, señor Rivinger, elekshon ta na sèptèmber. Nos no tin nada konkreto i nos no ta bai hasi nada promé ku sèptèmber. Laga nos no lubidá esei nos komunidat. Gobièrnu ta bai kas na mart, dos, tres dia despues nan ta kuminsá detené hende, henter e fiesta di avestruz. Polítikamente Ministerio Públiko Landsrecherche a wòrdu usá pa pone mep den gobièrnu. Sera Zivinger, Zivinger no por a partisipá. As a matter of fact, e fiskal ei ku mi a yama rasista i mi a yam'é ku e ta un narsista, a bisa e hues komisario Zivinger tabata tin geluk ku el a haya covid. Ami ta puntra kiko ta e geluk pa un hende haya covid? Kiko e tabata ke men? Ku nan lo a bai detené mi promé ku lista di e partidonan a wòrdu hinká ken ta partisipá na elekshon. Anto si nan a detené mi dos siman promé, lo mi no a partisipá na elekshon. Ke men polítikamente bo ta bezig, bo ta bisando e hues komisario ku el haya geluk pasobra el haya covid. Kiko mi por pensa? Kiko mi por pensa di bo ku no ta politik bo ta bezig kuné di bisa tende mi ta detené si vinger pero covid el a haya anto e ora ei pa su suerte m'a bai riba lista i pa mi suerte m'a wòrdu eligí komo parlamentario. Ke men bo ta bezig ku politika anto esei awe pa mi ta duidelik. Tur hende ku ta rònt di nan esunnan ku a haya tereno ku a bende ku nan nan kompanianan ta tur loke señora Evelyn a hasi pero atrobe e tempu ei ba persiguí mi persiguí tur hende politikamente pa mep ta den gobièrnu anto awor ku bo haya e mesun doshei ku bo tene un aña i mei un aña i mei bo tene bo ta sali bisa ku einan mi no ta wak nada pakiko paso si bo sali bisa ku tende e doshei di Zivinger manera ku e reshèrsnan mes a bisa ta mes koko di e otronan, gobièrnu ta bai kas. Di biaha, una bes ku Ministerio Públiko bisa mi ta bai hasi un òndersuk, gobièrnu ta bai kas. Ke men ba overweeg atrobe pa di dos biaha pa no persiguí Evelyn, pasobra si mi bisa ku mi ta start un òndersuk, anke bo sa ku e doshei ta mes koko di e otronan, pasobra bo reshèrsnan a bisa mi esei, señor Geerman i señor Fun a bisa mi esei. Bo ta disidí kontra tur kos, buska esküs pa mi no persiguié pasobra e ora e gobièrnu ta bai kas. Ke men, abo komo Ministerio Públiko ta presta bo mes pa disidí ken ta goberná e pais aki. Ke men, doesn't matter si pueblo ta vota pa avp pa mep. Nan tin e poder di disidí ken ta goberná e pais aki. Anto esei ta peligroso. Nos a yega na un paso mas den e proseso aki. Nos no a spera nada otro di loke fiskal a pidi. E máksimo ku e por a pidi sinku aña, dies aña for di politik, e máksimo. I mi a bis'é par di siman pasá, mas mi bringa, mas rabia nan ta haya. Pero pueblo, unda bo ke mi bringa? Si bo ta inosente, bo tin ku bringa. Si mi ta kulpabel, lo mi a sera mi boka i mi lo wanta mi kastigu. Pero mi ta inosente i lo mi keda bringa. E koki no ta kaba akinan. Awor e defensa ta bai bin, anto nos ta bai mira e ora ei kon nos lo bai punto pa punto kontestá tur loke Ministerio Públiko a bisa aki den. Di kimen nos a entregá. Tres, pa mi terminá, tres doshé dje diki ki ariba mi parti finansiero i niun di nan e fiskal ta bisa ku no a wak. Atrobe, pueblo, nos ta sigui bringa i nos ta bai sigui traha riba nos defensa ku al final mi ta kere hustisia lo bense inhustisia. Masha danki. Danki, señor Sievinger. Pues esey tabata e acusado principal den e caso di avestruz pa kende Webainta Ministerio Publico a pidi un castigo di cinco aña y nos tin cu bisa tambe ke no por pone su mes disponibel como candidato politico y cu tampoco pa un periodo di dies aña maximo tampoco por ocupa un funcion publico. Nos tin ku bisa ku si nos hasi un komparashon entre e kaso aki i esun Ibis, nos tin ku bisa tòg nos a spera ku e rekisitorio lo tabata hopi mas largu i ku lo tatin hopi mas kontenido. Personalmente mi a sinti ku tatin hopi repetishon, tatin algun kos nobo a bin aserka, pero tatin hopi repetishon. Manera nos a bisa na inisio awor tambe tur medaya tin dos banda ke men Ministerio Publico a haya su chens awor aki Patrick, nan a bay den detaye riba diferente di e casonan. Un caso cu nan a trece dilanti cu ta esun di Bucuti cu nan mester a declara tanto ex minister Sievinger liber di acusacion ey, pero tambe e hotelero Biemans y Abad declara nan liber di acusacion ey y nos ta spera awor aki p'e siguiente fecha cual Patrick lo ta bay ta dia 12, 13. 14, 15 i 16 di december unda cu e abogadonan kendenan mes a bisa mi cu algun cu a haci preguntanan no a keda mucho impresiona cu loke OM a trece dilanti a spera cu nan lo bay haña un bataya hopi mas fuerte asina mes durante cu nan trece nan defensa nan lo bisa nan lo bay all out pa demostra i pidi vrijspraak pa kada un di nan klientenan. Patrick, nos siguidornan por lesa hopi mas riba 24 ora punto com i den e siguiente edishon di Trempan. Danki p'e pase bek Maritza Faro Maduro for di edifisio di korte. Si bo tune in laat, laga mi bisa bo, mi pasa nan, repasa nan rapidamente. Ewald Biemans a haña vrijspraak. Ewald Biemans t'e hotelero, doño di Bucuti en Tara Beach Resort a bai largo un proceso di algun aña di acusa e hotelero cu e mesun gobierno duna un caya na su nomber, duna e premio, la cabi saca cara pa Aruba internacionalmente, gana premio den den un di e hotelnan, un di e prome y unico hotelnan green di nos pais, un persona cu tin mas cu 50 aña biba na Aruba, inverti hopi cen den economia, den turismo. El a el a haña un uitbreiding di su tereno pa su hotel. Nan ke persiguié. Awe e meu Ministerio Públiko ka persiguié tur tempu. Dilanti hues awe e fiskal ta bisa, Mi no tin nada kontra Biemans. Mi ta pidi dun'é vrijspraak. Ta un bèrgwensa. Ta un bèrgwensa. Esei ta promé. E di dos, Kurt Harms, e komersiante Kurt Harms a pidi taakstraf di shen ora. E tin ku hasi trabou pa komunidat pa shen ora i 25 mil florin di multa, di but. E akusado Winterdal ku ta atrapa Leoncita ta deklar'é kulpabel pero sin kastigu. E ta algu nobo. Kulpabel pero no tin straf. Rebecca Richardson, e yu muhé di Leoncita, lokual e tabata será Mas dos luna prizon kondishonal i dos aña di prueba. Ke men e no mester bai será mas, e no ta hena. Lokual ke lo bai será kaba, esei ta sufisiente. Frederick Avery, Freddie Avery, diesocho dia será i taakstraf di shen sesenta ora. Probablemente diesocho dia ta lokual ke lo pasa será kaba probablemente. Diesocho dia será òf taakstraf di shen sesenta ora. Franklin Abad, ex director di dip, el a haña nan ta pidi p'e seis luna será y kitando e 31 dia cu e tabata será caba, pues esey ta pendiente. Gaby Werleman, Ninuska Nunes cu ta su casá y Carlo Manzoor, nan tres tabata tin un negoshi cu ta tin un tereno y nan a bende negoshi, nan a pidi dos aña di prizon plus kita locual Nan tabata será, kitando lokual nan tabata será kaba, mas 25.000 florin di multa. Leoncita Arends a pidi tres aña di prizon p'e, kitando 46 dia ku el a bai será kaba, mas 25.000 florin di but. Peter Susebeek a pidi kuater aña di kastigo p'e, ménos 34 dia ku el a bai será kaba i konfiská e suma di 1.3 mion dòler ku e tin na Orco Bank na Kòrsou. Benny Sivinger a pidi cinco aña di castigo p'e menos e dianan cu el a keda cera. Sivinger no lo no por a pidi tambe pa kita e posibilidad p'e por tra p'e por carga un funcion publico, sea di minister of di ambtenaar, y e no mag subi lista politico pa dies aña largo. Esey pues ta e peticion, esaki ta atrobe pa pa pueblo por comprende, awe no ta tin castigo, awe ta tin demanda. Dus fiscal awe a haci su peticion pa castigo na na ministerio na huez y manera Maritza ta purba splica den otro luna den december tres cuater dia tur e sospechosonan aki lo tin oportunidad pa bringa nan caso, esta pa e abogadonan por presenta nan defensa y e ori despues di esey, tres siman despues, cu probablemente lo den januari ori, huez lo a base di loke e fiscal a presenta, e acusacion y e demanda cu e fiscal a haci banda di e defensa di e sospechosonan, un huez cu ta bini for di Hulanda, e huez cu ta atendiendo e caso aki no ta un huez cu ta biba na Aruba ni na Corsou, ta un huez cu nan a manda busca for Hulanda cu ta bin pa e caso aki so, Trata e kaso, e ta bai bek. Kada bia e ta bai, e ta un be pa, e ta bin un siman Aruba, bai bek Hulanda. E hues si ta bolbe bin bek e ora na januari pa e dikta un sentensia. E binmentu ku un hues imparsial òf mas leu posibel, pasobra e huesnan na Aruba tambe ta imparsial, pero pa pa no duna ni e schijn di ku por tin hende ku konosé otro, e tresementu di hues fi Hulanda semper tin su bentaha i e por tin su desbentaha. Bentaha pasobra E sa ken ta Benny Zivinger, e lo no sa ken ta Rocco Chong i Andy Cruz ku a kuminsá e kaso kontra Benny Zivinger. Pero di otro banda, mas leu nan ta, ta mas leu nan ta di nos kultura i nos kustumber tambe. Ke mehor bo ta bin haña un hues hulandes ku ta konosí ku e sistema hulandes kaminda tur siudadano ta un number, pasobra ta dieseis, diesocho mion hende ta biba na Hulanda, abo ta un number. Kontra un kultura di 100.000 habitante kaminda nos tur konosé otro, nos tur ta famia di otro, nos a bai skol ku otro, nos tur ta un nòmber. Ki mi ke bisa, esaki no ta pa hustifiká nada, no, pasobra den tur e diskushon ki bo tin ku kòrda semper un kos bon, it always take two to tango. Bo tin e politico hoki cu ta den luz, pero bo tin e pueblo tambe cu ta pidi. Pasobra tur hende ta manda carta pa minister, minister mi mester un tereno, minister mi mester un tereno. Ora bo topa e minister riba caya, mi mester un trabou, mi mester un trabou pa mi yu, mi mester un tereno, mi mester un kico. Ta nos ta pidi toch? Anto ta pesey mi ta splica. Anos tambe ora mester cambia. E comunidad mester realisa cu ora bo vota, sea ta pa avp, pa mep, pa Raiz, pa pa Accion 21, pa mas, PPA, Pueblo Prome, mi amigo Boshi Wever, Eric Ras, Curpa. Ora bo vota, bo ta vota pa un politico bin haci un trabou y bin goberna bo pais. Bo no por vota pensando cu bo ta pidi e politico cos, cu bo ke algo pa bo, bo ke tereno, bo ke permiso na Dimas, of bo ke un trabou den ambtenarij. Bo no por. Pasobra bo ta hinca bo mes y bo ta hinca e politico den problema. O no tur ora ku abo pidi tambe ke men bo ta bo ta fout of bo ta korupto. Pasobra di otro banda tin hende ta pidi añas un tereno na dep, bon ta e kontesta i bon ta e tereno. Awor nos ta bisa bo yera ku trahadó di dep nan ta haña tereno pa nan mes dilanti Tierra del Sol bira bendé pa un miyon florin, 600.000 dòler. Anto ta oké tòg? Bo wak nan bai será? No, oké. Pero tampoco ta bon. Ke mehor di abo como pueblo ta bisa no, si mi no por haña tereno, ami ta manda un carta pa minister. Awo e fiscal, Hulanda, husticia ta bisa si, pero pakiko bo ta manda carta pa minister? Ta den bo tin ku bai. Pasobra na Hulanda no ta custumber, en ta un tradicion hulandes ku si bo no haña un pida tereno bo ta manda un carta pa un minister. Na Hulanda e no ta sosode. Akinan pakiko ta un hende ta yama minister, ta bai bestuurskantoor, tin minister djasabra, no awo. Fe tempu Betico Croes kaba. Tin minister, diputado ku ta ta risibí hende. Hende ku tin problema, ku nan no por keda kla, nan ta bai kokolishi, nan ta bai parlamento, konta e politikonan problema, e politiko ta yama e departamento yuda nan. E ta un tradishon rubiano. E ta bon? Por ta e ta bon den añanan setenta, ochenta, por ta aña nobenta, por ta awe no ta bon mas. Hustisia ta mira esei komo korupshon. Ku abo ta bai na un minister, abo ta bai dirèkt, ku si bo manda un karta awe, bo a haña bo tereno mañan, hustisia bisa, ah no, korupshon e koki ta. Pasobra no ta normal ku bo ta bo ta haña den un dia. Pero ke ta pasa? Si. Mi tin e dossier awor ki mi dilanti, pero ayer mi a bisa bo Ton Royer riba ultimo dia di gobierno di mep, Ton Royer haña un tereno pa traha un hotel, bisando ku e tin 36 miyon dollar. Ata Ton sin trabou, ta gobierno skap'é duna un trabou na utility, si no Ton ta sin trabou. Pa lañ'é. Den me un dia, minister had beslissing, pap, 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 haña e permiso, despues mester a bin ku su prueba ku e tin plaka ku e no tin. Enton un mail via Blackberry ta presentá i te hawe hotel un bin tok pasobra ton tin plaka. Pero pa bo mira kon kon nan ta bai bou tur gobernashon. Aw ku ku esun di ton ta hasi ku esun di e otro ta bira bon? No. No, e no ta hasi e bon. Pero e no sigu kaba ku tur. Esei ta mi punto. Si bo bisa ku Leoncito ta ta pidi un tereno, pone riba un kompania, bende e kompania, esei ta robes? Ok, awel esun ku Evelyn Wever Croes a hasi pa ku Yonchito tambe tambe ta malo, esun di Ton Royer tambe ta malo. Of esei ta bon? Esun ku Raul Henriquez a bende komersiante Cheng patras di Sasaki weg, 10,000 vierkante meter, bende su kompania, esei si ta bon? Bo ta komprendé mi? Ke men, ora bo bisa un kos ta robes, bo bo tin ku kita bo bril di gel ku bèrdè. Si ta robes pa gel, e ta robes pa bèrdè. Si ta robes pa bèrdè, e ta robes pa gel tambe. Pero nos mester hasi nos mes e pregunta, e ta robes überhaupt? Ta e polítiko ta fout? E pueblo ta malo dor di pidi? Òf nos sistema no ta bon? I kisas ta bon pa evaluá e sistema. A bisa bo yera anteayera ku Otmar Oduber, papia su malu, papia su bon, el a kambia e sistema den dep hopi tempu aya dor di bisa ku bo no por pidi tereno si bo no tin karta di garantia di banko. E kuenta bo ta hasi diesocho aña bo ta bai dep, ah mi ta pidi un tereno, na unda? Unda ku ta? Dies hinka mi nòmber den pa ki dies, binti aña mi a tereno. E na traha asina pasobra bo ta stroba otro hende ku si mester haña. Bo tin ku bin na dep, tende, ata mi ku un karta di Aruba Bank, mi tin, mi tin, mi ta bon pa kuatshe mil florin, mi ta bai traha un kas, mi tin un tekening di DOW goedgekeurd, mi tin torno ku bolbe, a teken, mi ke un tereno. Den un siman bo ta yen. Asina nan a kambi'é. Awor e terenonan komersial, einan tambe tin un esho. Bo por ta pidi tereno, pone riba bo, bo, bo kompania, despues bira bendé, bira miyonario. Esei nunka un ta te afsprak. Pero si bo bisa ku. Esun Jan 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 Cruz ei ta robes, anto eri ora ku nan a bende Centrillos pa mi sa kuantu miyon dòler banda di rio, tambe ta robes. Pasobra dikon si un hotèl haña un tereno por nada, anto e bira bendé diesshete miyon dòler e ora di si ta bon? Anto abo bende di bo tres kuatshen mil florin e ora ta malu? Si nos ta bisa ku bendementu di NV ta malu, e ta malu pa tur. Anto di ta tur e terenonan ku ta bayendo na Aruba komersial, mayoria ta bendementu di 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 NV e ta. Anto di bo tin ku stòp tur. Ke men, na ingles nan ta bisa, be careful what you wish for. Pasobra bo ta bisa un kos, pasobra bo tin un set polítiko, bo ke sera beni, bo ke kaba ku avp, bo ke bo ke pa mep keda den gobièrnu pa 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 shen aña mas, which is okay. Pero bo tin ku komprondé ku loke bo hasi awe ta konta pa bo mañan. Ke men laga nos ban mira kiko ta bai para di e kasonan aki den korte. Atrobe awe a hasi demanda i tene kuenta ku dia diesinku di desèmber, si mi a skucha bon, òf ta diesdos di desèmber ta kuminsá e defensa pa tres kuater dia i despues den yanüari lo bin sentensia di parti di hues. Nos ta bai rato pa e parti komersial. Speed, konta mi, aki rato nos ta bek. Vanguard, un kompania di administratie ta yuda bo set up bo eenmanszaak, VBA, kualke tipo di di kompania, vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting i hasta nos 60 plus nan pa inskribí na SVB. Number di telefon, 560 61 96. The Meeting Room ta kaminda ku abo por hür E ta un lugá spesial ful prepará ku beamer, ku screen grandi, mesa, bo por tene bo konferensia di prensa, bo por duna presentashon, bo por hür pa ora, pa dia, pa siman, i awor aki den un ambiente di fin di aña asta bo por pone bo komementu huntu ku bo trahadónan, ya, i duna nan kiko ta bo plan kon a bai binti binti dos i kiko ta bo plan pa binti binti tres. Tin parke lot den Dakota Shopping Paradise ta keda, ke men e ta akomoda diesocho hende fasilmente. Tin baño, airco, tur kos, wifi, kos kompleto. Yama nan 593 65 dies, 560 61 96. SWC ta chike pos pa bo. Yama nan. 75 florin nan ta cobra. Dos ochenta, 63, 35. Sinku seis sero, 35, sero sero pa nan bin chica e pos. Carniceria Central ta bende bo carni fresco tur dia. Con por laga? Pasa saca nan carni pa stoba, carni pa sopi, pa barbecue, galiña, ya, mane cu bo ke, esun pi galiña cu weso, sin weso, sanger yená, keshi blanco, tur cos ta bende na Carniceria Central. 582 41 diesshete pa nan prepara bo carni y bo ta djis pasa buske. Esey ta Carniceria Central. Ecogas ta bende bo bo butishi di gas, esun chikito, aya na Tanki Flip, pasa drive thru, paga, sigui bo kaminda, nan mes ta saka e bòter di bo, bashí, pone un nobo pa bo, yen yen ku gas pa bo bai kuné. I si bo mester pa uso komersial, tambe nan ta instalá tanki grandi i nan ta yen'é pa bo ku gas segun demanda, segun nesesidat. 592 7292. A bira un or mas 49 minuut Marco Espinosa ta directamente for di edificio di Corte di Husticia, no pa avestruz pero un otro caso cu ta bay cuminsa dentro di poco. Michael Williams ta presente ta hunto cu su yunan e caso contra e yu di Minister President Kevin Wever y e caso di bringamento na Gusto y Asia awe aparentemente ta den corte. Marco, bo ta cla? Duna nos mas informacion y nan for di edificio di corte. Nos ta pendiente pa Marco Espinosa. Adelante Marco. Danki Patrick, un rato pasá ya caba locual tabata tratamento di e caso pro forma. Nos a por a tuma nota cu señor Wever hunto cu su señor tata y abogado a sali un rato pasá tambe for di sali corte. Nan no a kier duna ningun declaracion na nos. Nos a core tras di nan un rato. Sin embargo nan opta pa keda keto. Nos tin señor tambe Williams kinan ku ta bai konta nos mas. Señor Williams, bo promé reakshon awe riba lokual tabata tin na sala di korte? Promé ku tur kos, Aruba awe atrobe nos por a wak den e sala aki ku awor e sentensianan a kai, supuestamente sentensianan ku nan a pidi den kaso di Benny Sievinger, pero nos ta aki pasobra ku a wòrdu bisá ku e kaso di Kevin Wever ku e yunan di mi lo a wòrdu pará. Asta e karta a sali bisa ku Kenneth Kevin Wever a entregá un karta pa nan hou an e kaso i nan a bisa nos awe ku e dos yunan di Williams no tin nodo di ni presentá. Awor mi por a skucha un ofisir hulandes ku a fal in pa Schwengel bisa ku Chris Williams ku no a bin pasobra e mester a buska su yunan na skol i e tin vertraging ku awor ei djesunor i mei nan a bisa nos Holder de Bolder ku tog sort pa ta presente ok aki bo ta wak duidelijk ku ta un voortrekkerij ok e hues ta Angela berdad a habri kaso i a kuminsá pidi i duna di konosé na e nòmbernan. E un di nan, e dominikano, ta na Hulanda, dus e no ta ei, e no ta presente. I e ofisier, e zogenaamde ofisier, tabata kier a na su turno kuminsá tòg den e tratamentu. Mi ta bisa ku bo ta mira duidelik. Ku nos no a ni haña nada di lokual ku ta pruebanan, e investigashon di e kaso, e filmashonnan di e kaso, e abogado Peter Mohamed i Desiree tabata den sala, pero bo ta wak duidelik ku ta trata aki di yu di Pipi Langkous i asina ei nan ker kere ku nan ta trata nos. Mi ker bisa infatikamente na Prome Minister i ful su generashon, tene kuenta ku aki nos tin di aber ku hustisia i nos no ta bai aseptá bou di ningun sirkumstansia, bou di ningun regla ku hustisia ta bai wòrdu hunga of weganan ta bai wordo hunga ku nos. Mi ta spera ku pone e kos aki bon den boso kabes. Nos ta paga kada bes ku nos ta bin korte, nos ta paga, nos ta paga for di nos sako un dineral na gastonan di abogado i weganan ta wordo hunga. Boso sa ku tin weganan a wòrdu hungá den kasonan anterior, den kaso di Maduro en Sons, den kaso di New Enia, den kasonan kontra mi persona i mi yunan, mi ta bisa nos a fada. Nos no lo aseptá ningun momento mas. Ningun por ningun. Prome Minister Glenbert Croes y ken sea di famia Croes, pone esaki bon den boso cabes. Ta basta y nos no ta bay acepta ningun wega, ni di boso, ni di boso compinchinan, ni boso marionetanan, tene bon cuenta cu esaki. Nos a bin awe pa pone un punto final y pa bisa huez, corte, tur cu ta basta. Si nos no ta biba na Aruba trankil, bosonan hamas por drumi trankil. I mi ta bisa esaki dilanti korte, pa esaki keda ankrá, pasobra kada bes ku nos tin ku bin akinan pa weganan ku ta wòrdu hungá, ta basta. Ta basta i ta basta. Si no, otro gai ta kanta. Ta Williams a bisa bo awe. Danki, señor Williams. E pues palabra di señor Williams na salida di tratamiento di corte, Patrick, pa locual ta e caso cu ta tumando lugar awe. Nos ta bin comprende tambe di parti di señor Kevin Wever, hunto cu su abogado, no kier duna ningun declaracion. Nos a core rato su tras pa asina aki bo a den su entourage tambe kico por a haya, pero sin embargo esey no tabata e caso. Señor Williams. Locual cu tambe mi kier bisa pueblo di Aruba ta lo siguiente, Lobbymentonan ta wordo haci dor di Openbare Ministerie hunto cu Recherche pa asina wak si nan por saca Kevin Wever for di e caso. Lobbymentonan ta wordo haci pa wak con nan por sconde pruebanan cu tabatin e sucededo den Azië. Y esakinan ta cosnan cu nos tin cu tene cuenta cune. Un cos mi ta sigur, Recherchenan no tur. Recherchenan tambe ta riba nan ke vive i tambe ta kansa i fada di preshon ku ta wòrdu putá riba nan, ku ta mina den nan trabou, ku ta purba di trese un otro desishon. Pero nos, manera m'a bisa kaba, nos ta kla i spará i ku prueba, i nos ta warda. Bo por a mira kon Kevin a a sali fo'i nan mes ku un puyito puyito muhá. Pasobra bo papia. E ta yu di EWC. E ta yu di su tata bin kuné, pero tambe den kara e ora ke bin kumindá. Nos no ta kumindá traidor, nos ta kumindá falsedat. Nos ta hòmber pará den nos sapato. I nos, ora ku nos tin derecho, nos ta para p'e. Ora ku nos ta fout, nos ta bùig. I nos ta pidi despensa. Pero, manera m'a bisa awe, tene bon kuenta, e fiesta di bosonan a kaba. I si tardi òf trempan boso no ta komprondé na bon, otro gai lo kanta. Pasa un bon tardi. Palabranan final di señor Michael Williams aki, Patrick Speed, esaki ta pues culmina nos cobertura pa locual ta e dia di awe, uno basta ocupa aki pa locual ta e diferente casonan cu tuma lugar y nos ta bay ta sigur pendiente di locual ta bay ta diferente desaroyonan cu tin tambe na sala di parlamento unda cu ta tratando e presupuesto y locual ta Minister Ursula Arends y Minister Dangui Oduber cu ayera no a logra keda cla cune y awe ta sigui trata esakinan. Aki rato pues bo por spera hopi mas cobertura pa locual ta no solamente awe na Corte Patrick pero tambe loke tin na Parlamento. Danki p'e pase bek Marco Espinosa for di sala di Corte hunto cu Michael Williams, famia Williams y famia Wever Croes, manera ta conoci e caso cu tuma lugar si mi equivoca aña pasa ta tin e bringamento den Gusto Nightclub. E despues a sigui den Asia, e kaminda ku e dos yunan di Michael Williams ta enbolbí, huntu ku e yu di minister president i e yerno, ku ta e e mucha hòmber komprometido di e yu muhé di minister president. Dus swa ku swa a a tabata huntu kontra dos ruman hòmber, start un un forsa forsa, un pelea, un tiramento di bòter, un kòrta kòrta un kòki den Asia i den e kaso aki nos a informá bo. A buska tur forma pa e kaso no bai door. Kevin Wever a entamá un kaso kontra Ministerio Públiko pidiendo pa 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 e ta reta fiskal pa su dagvaarding. Dus ta e no tin no di bai dilanti hues mes pa pa destruí su sitashon, si bo ke usa e palabra na papiamentu, su dagvaarding ku ta un invitashon di parti di fiskal pa bo bin den un kaso penal den korte i e e E no ta, normalmente bo ta bai den korte anto i dan bo ta defende bo mes, anto hues ta disidí si bo ta si bo ta haña si bo ta kulpabel òf si bo ta inosente. Ta un hues ta disidí esei. Pero ora bo bai reta fiskal pa. Asta pa bo no ni haña un dagvaarding. E ta un opshon den lei, pero no ta un opshon ku nan ta usa muchu, pasobra e ta difísil tin biaha. Pero e ta kana e kaminda ei, pasobra di otro banda, si e bira un sospechoso ofisial i ta den un kaso penal, e tin ke tin problema ku su trabou na aeropuerto kaminda ke ta un security guard. Na aeropuerto bo por tin un badge di aeropuerto, bo por drenta, sali, etcetera, haña akseso. Bo mester haña un karta di buena kondukta di Ministerio Públiko. Di Veiligheidsdienst ta check bo. Pero si bo no tin un karta di bon kondukta, bo tin un kondena pa di parti hustisia, e ora difisilmente bo ta haña un badge ku bo por tin akseso na áreanan restringí na nos aeropuerto. Ke men ora un hende bira verdachte, hopi biaha ta hink'é den problema pa su trabou i esei ta lokual famia Wever-Croes kier a evitá dor di reta e dagvaarding. Awe sin embargo e caso a a cuminsa merdia aki, sa si ta e caso di dagvaarding ta tratando awe of ta e caso penal mes a cuminsa, pasobra probalmente e e dagvaarding a bay hacia via corte di apelacion por ta nan a tuma un decision caba, pasobra si no nan no ta sigui e caso aki, e decision ta si of no y nos lo check esey mas despues mira kico ta ta e proceso, pero e caso en todo caso a. a inicia y nos lo sigui e caso aki di cerca pa mira kico kico ta locual cu Ministerio Publico lo pidi como castigo etc. Nos tin algun bon conseho comercial mas pa bo, aki rato nos ta bin den parti final di nos edicion di Enfoke p'e dia djawe. Shownan, Dental Solution ta warda bo, pasobra si bo ta hende ku tin atenshon pa bo dentadura, e ora bo tin ku bai na Dental Solution. Ta e lugá mas moderno den loke ta kuido di djente. Sí, bishitá nan, Ernesto Bermudez ta kla pa atendé bo dentadura pa adulto i tambe pa mucha. Ya, tuma kontakto ku nan libremente na Dental Solution. Bekwee Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá ta di Bekwee Lottery. Kumpra bo katochi, kaminda bo ta mira e logo di Bekwee Lottery. Apex Concrete, sí, ta kla pa bende bo santo pa basha, santo pa pleister, blòki, pavers, etc. Pa bo lanta balor di bo kurá. Esei ta Apex Concrete. Ecotech, barí pa kas, Bari pa negoshi, baki sushi. Nos tin e servisio. Nos ta tur siman dunando e servisio i si bo ke pa nos pikia tur dia, nos ta bin tambe. Medio ambiente, nos tine na pecho. Ecotech. Taco Bell ta warda bo, pasobra e chalupa, e hard taco, e soft taco, e fiesta fry supreme, e quesadilla, e burrito, ta ei pa bo. Taco Bell ta habri tur dia, ya, pa sirbi e pueblo, patras di korte na Kinikini Building, Santa Cruz ku drive thru i restaurant, I tambe riba Sasaki tambe cu su drive thru y su restaurant. Grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. Alto car! Bo ke cera bo deal? No ta problema! Nos ta cera bo deal pa bo mesora cu Alto Car pasobra banco ta presente pa cera e deal pa bo. Esey ta cu Alto Car riba Algie Smith Boulevard. Autonan electrico, ya, mobilidad electrico completo, scooter, bicicleta, step, tur cos. Autonan diesel, auto gasolin, van pa carga, van pa pasahero, truck di coriente, tur esey tin. Esey ta na auto car cu tin banco presente pa cera bo deal pa bo. Ultimate Landscaping, hermano, e matanan bunita pa pone paden di bo cas y pafo di bo cas, den veranda, ya, den bo oficina nechi cu yen di mata, of matanan pa lanta e balor di ambiente den bo oficina. Bo tin cu bay na. Na na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Y nos tin vitamina pa bo mata, nos ta na bo conseho riba cuido di bo matanan, etcetera, etcetera. Y nos por guia bo como bo tin con pa bo tin un bunita hardin. Bay Ultimate Landscaping pa bo busca bo matanan si bo tambe ta stima mata. Candle oil, e azeta, e azeta butter corá tapa preto den tur supermercado pa bo motor di boto, motor di auto, transmission etc. Etc. Ate ei butter corá tapa preto e miho azeta. Anto corda riba e ganganan cu nan tin pa bo aya na Primito Pest Control e raton matadó. Whatsapp nan mesora pa e raton matadó yega y caba cu tur loke ta molester di Kakalaka, fruminga, raton, djaka, sinku nove dos sero ocho sero uno, sinku ocho ocho kuater mil ta e number di telefon. Anto Crown ta on no bo! Nan tin un ambiente awor aki ke mundial kompai. Nan tin un ambiente ke mundial. Kumpra bo televishon, kis e team ku ta bai koi kampion, ya, anto e ora ei ta kla bo ta. Pasobra e ora ei si e koi kampion bo ta haña bo plaka bek. Footfit Birkenstock, sandalianan konfortabel. komfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. 583 35 11 pa Backstage ku ta na un servisio di manicure, pedicure, massage, facial, drecha bo kabei, ruman, kos kompleto i bo ta sali ku un pas mental for di e lugá ei pasobra e lugá ta nechi, keto, trankil pa bo haya bo servisio. Esei ta Backstage. La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, bishita La Moderna, sapato Florsheim, tin biaha bon bo haya sapato pa mucha, wel, na La Moderna si tin sapato pa mucha. Bishita La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba ku ta bende tela, flus, dashi, shimis, Blusa, karson pa damas tambe, yega. E meyanan, e pañanan di interior pa bo bisti, ya, ya, bo onderhemd, tur eseinan, BH, tur, panty, nan ta bende tur, jockey, tur nan ta bende aya na La Moderna. Bishita nan. Do It Center! Tur loke bo mester pa instalashon di koriente, nan ta warda bo, ya. Do It Center na Sabaneta, Do It Center na Kamakuri, Super Do It Center na Shaba, ku tin un supermerkado kompleto pa asina Haya duna bo e servisio tambe pa tur loke bo mester pa bo kas. Lucho Towing ta takel bo outo, ta yuda bo ku forklifter, truck pa mudamento, 593 41 25. I laboratorio familiar, bo ke biba salud, bo ke sa kon ta ku bo kolesterol, triglicerides, suku, vitamina B12, ácido fólico, bai hasi un tèst general pa bo biba salud, prevení malesanan di kurason, prevení diabetes, tur esei ta posibel ku laboratorio familiar. Ku ta laboratorio akreditá ku normanan internashonal, 583 14 15. Wine and Dine di su restaurantnan aki mes pa bou di kura di airport. Bo ta haya Surfside Beach Bar. Bo ta haya tambe si bo kier aki Ke Pasa. Pasobra awe charanson kome sushi bai gol trankil aya na Ke Pasa. Bo ta haya. Akinan tambe Café de Plaza, bani hotel di ambientenan turístiko, mumba ku hadikurari, piská fresko, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper, tur ta warda riba bo. Sí, bishitá nan! Restaurantnan di Wine and Dine ta e restaurantnan top of the line. Anto tambe E-post, bo ke shop online, bo ke prepará buska bo kosnan pa fin di aña, anto na Aruba bo no ta haya, awel e ora bo ta shop online ku E-post. E-post, WhatsApp nan pa mas informashon. Unda ku bo ta, bo por shop online. I unda ku bo ta, nos ta bin entrega bo loke bo a pidi. 592 60 80 ta e number di telefon. Anto Island Finance, bo mester plaka pa bo traha algo pa bo kas, ah, pa bo verf bo kas, pa bo traha un patio, etcetera, etcetera. Island Finance tin e plaka pa bo. Bishita nan, sera bo loan i kla bo ta. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku lokalnan i turista ta gusta bishita. Ambiente dushi, ah, gana plaka, jackpot, wegi mesa, ambiente. Esei ta Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. I De Olde Molen ta ei pa bo ruman. De Olde Molen, ambiente anochi, musika, ambiente, turista, lokal, tur hende den un ambiente. I ke kushina tambe habrí pa bo saboreá bo chicken wings, bo burger, tur esei nan tin pa bo. E kampion self service ta warda bo ku e filet di brazi, filet di brazi, piská kòrá, pan dushi, drigidèk, siboyo pika, kònkòmber chikito, yambo, tur ta warda ariba bo awor aki na kampion ku ta habrí ketu bai te ku kuator nan ta habrí. A bira dos or mas shete minuut, ora exacto kinan den studio di Enfoke, den parti final di nos informenan. Un rato pasá nos a informá bo pues di e E salida di Kevin Wever, ku ta e yu hòmber di minister president Evelyn Wever Croes, e ta sospechoso den un kaso di agreshon i di bringamentu den grupo i awe a presentá den korte. Nos a purba papia kuné pero no kier a kontestá. Wak aki. Señor Wever, algun reakshon riba e kaso? Nada? Nada, ok. Bo prome impresion si? E abogado tampoco no tin niun comentario. Kon bin? Cero comentario awe, cero comentario. Ban mira con leu e caso aki lo yega. Si mi a comprende bon, 23 di februari e caso lo continua. Dus awe tabata pa trate den pro forma, pero manera Michael Williams cu ta tata di e dos yunan Williams ta bisa, Aparentemente abogadonan ta purbando pa settle. Abogadonan ta purbando y ta y hasta e abogado di Williams nan mes tambe ta pushando pa bin un areglo, un settlement pa e caso no bin dilanti. Pero e tata Williams men no ke tene di settlement. Ke men bosnan a akusá mi yunan falsamente. Pasobra nan di Dakota i pasobra nan ta blanko. Asina mi ta bisa. Anto pasobra nan ta Williams, ta kastigá nan. Pero awor, den otro banda, pasobra ta yu di minister president, anto ora mester tene kuenta ku tur sort di kos. Anto no, ban settle. Ban evitá ku e kaso ta bin dilanti i esaki ta e kona ku tin biaha hende ta kuestioná pasobra Komo sospechoso abo tin e derecho klaro pa pa buska e mihó pa bo mes, pero ku Ministerio Públiko ta baila e kantika sam sam i ku Ministerio Públiko ta partisipá den e settlement aki, kon bin? Ke mi si ami mester hasi algu, bringa riba kaya etcetera, mi por bai OM pidi pa settle? Tur hende tin e mesun opshon pa bai pidi pa, no no, no laga mi bai korte, laga mi settle. Ta lòs un bòter di alkohòl, mand'é den den pleno restaurant, turistanan na kareda, dal un kòki, kòrta su brasa, mand'é te hospital, pero nos por settle? Pa mi no hay kastigu, pasobra kòrda bon ta yu di ken mi ta no. No por, shonnan, no por. Segun mi prokuror general ta bayendo un tiki dimas. Nos hustisia, m'a bis'é poko di, mi ta bolbe bis'é awe, ta preokupa mi. Nos sistema hudisial ta preokupa mi. Ku hustisia ta disidí ken ta gana elekshon na Aruba, ta preokupa mi. Ta pueblo tin ku disidí. Pueblo ta vota. Pero un fiskal i un prokuror general por kambia e reglanan di wega i kambia e animo elektoral si, dor di persiguí un polítiko den pleno kampaña. Anto awor bo ta bo ta purba please un mucha hòmber ku a bringa mi, ami ta bole bisa no, a bis'é mi ta ripitié, e mucha hòmber ki ta konosí por ta un gai ketu, e e Wever aki. Ami no konosé, loke hende ta bisa ke ta ketu. Pero Ruman bo a faya. Tin video. I si e video ta mustra ku aba a kòrta e kòki òf aba a tira bòter den lugá, bo tin un problema. Pakete ku bo por ta. Si bo faya, bo faya. Si ami faya, lo mi tin bai paga pena ruman. Asina mundu ta. Dama trae lei. Asina e lei ta. Pero e lei ta konta pa bo i pa mi pa nos meskos. Anto pasobra bo fam ta otro òf mi fam ta otro òf mi ta yu di ken, abo ta yu di ken. Anto nos ta trata, nos ta, nos, e vrouw justitie ta mane habri e, e blinddoek. No por. Nos no sigui e caso aki di cerca pasobra a nos no debe niun. I niun no debe nos tampoco. Ke nos por papia cu mane ke ta i abo sa cu den e enfoke nos ta conta be cu de luho en detaye. Tin ora hende ta gusta nos pasobra nos ta papia di berdad. Pero nos ta bisa bo kon manera ke ta, sin sugar coat pa e mustra bon e banda of e mustra bon pa e banda. Esun ku faya ta p'esei tin un hues ku ta esun ku tin ku disidí ken ta kulpabel, ken no. E kaso aki atrobe di Williams Wever lo kontinuá si nan no settle dia 23 di febrüari otro aña. Pero mi tin konfiansa den Michael Williams ken ta kumpra i e no ta bende. Tin dos or mas diesun minuut shornan. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente, kere mi, nos ta konsiente ku tur merdia bo tin algun opshon unda pa sigui notisia di serka. Ta p'esei nos ke pa bo sa ku di kurason henter e ekipo kinan di Headlines Group ta apresiá i nos ta orguyoso ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid. Pa bo sigui notisia via Enfoke. Nos ta primintí bo ku mañan mèrdia nos ta atrobe ku hopi mas notisia, transmishonnan en bibo unda ku tin notisia bintikuater ora ta presente pa asina nos tres'é pa bo di luho en detaye pa nos bisa bo wòrdu kompleto pa asina bo sa kiko tur ta sosodé riba nos isla. Pasa un felis atardi, e invitashon kordial ta pa mañan mèrdia bo sintonisá nos na mesun ora i na mesun emisora. Bo guia 88.9 FM. Te mañan.